Pessoal, Samir Silva ki sta li, pa kenha ki ka sabe, uh, ki, I, I think tudu algen dja konxeu by now, even na Merka, na Merka ki N sta fla-u. Dipôs di kel primeru podcast, Samir, uh, X pessoas fla, ei, N ka, N ka konxeba el, dipôs es kumesa ta sigi-u, dja N obi monti feedback positivu di bo, di kel primeru podcast ki nu faze, pessoas fla, ya, gajo konxe mesmu, sa, Bu ka obi negativu? Pessoa, pessoas, uh, pa N, xan é, xan é si N ta lenbra algun negativu. Ten ki ta obi, si non, si non será, nah, será Por acaso, kel, kes Pessoas ki sta na nha sirkulu tudu fala positividadi. Então é bo ki sa ta. N ka sei pamodi, ma parse-m ami N sa ta vibra un enerjia positivu pa tudu, na tudu ora, tudu momentu ki N ka sa mutu odja kel. Quase ku entra respondi munti, we? Então na ma munti, ma N ta bai, ta ta bai. Obrigadu tudu algen ki sa partilha video, obrigadu tudu algen ki sa ta fazi parti des projetu, obrigadu tudu algen. Xa N pui, xa N pui headset. N ten txeu admirason pa el. Sima nhos, N ka sei si ken ki odja na nha Facebook, life na nha Facebook, provavelmenti i nhos ta odja kel vídiu di motivason ki N kaba di lansa dja ten 4 dia. Pur akazu e bai na bon kaminhu, orgániku. N sta super kontenti ku kel rezultadu ki ten di kel vídiu la. E bai a ten ki 60 mil na Instagram, Facebook 55 e munti algen ka ta sabe. Samir ben primeru podcast, N fla-l Samir, N konvidau pa ben li pamodi N ta oia kel trabadju ku ta faze, N ta admira-l txeu, N ta kre faze-l, ma N ka tive koraji di da kel pontapé di saída. Sima podcast, N ta kre faze podcast senpri, un vizon ki N tinha, ma kel pontapé di saída, ma N da-l ku apoiu di nha manu Djedje i Na kel primeru podcast foi el ki staba li, foi un susesu i nu kontinua ta faze. Bu da-m, pesoas ka ta sabe, Samir ta sta pa tras ta da-m txeu inpuron pa N faze vídiu, pa N faze vídiu. Mano, appreciate that man, ka ser humano moda bo, sa raru dia di oji. Let's go, let's go! Ta pidi-m vídiu, LP, abo ni vídiu. LP ten ki ten más konsistênsia. Man, faze, txiga bu filma, manda-m, N ta edita-u el. Kuandu ki, na verdadi, ten ki ser bu konkurenti, ne? Yeah, kuandu ki bu, mano. I nu ten ki ta odja-l di forma diferenti. Nu ka, nu ka meste ser obviamenti ma nos é konkurenti, obviamenti ma di un sertu forma uhum. i N ta odja bu trabadju, N ta kre, N ta kre faze igual bo ou midjor ki bo, bo ta, mas é pode ser num sentidu positivu. É ka meste ser ku hate, é ka meste ser i hate existe. Nos tudu nu ta, nu ta, nu ten pekadu na nos pa uhum. pa natureza, pa, o pa Deus. Sentimento, inveja como sentimento existe. No, existe. Ma kuze ki N ta akredita, uh, Samir? N ta akredita ma nu pode check el ora ki nu, ora ki nu xinti-l. Kuze bu ta intende kuze ki N sta fla-u? Check el. So, bu ten ki ta nota me, me sa ta ka xer faxi nu, nu foka na Ya, conversa. só- Já flava, já flava kel kuza li, nu Só foka ta, na ta conversa. partilha o meu bem, chamar a minha irmãzinha ali, chamar a minha irmã. Ten un párti na Bíblia ki ta fla, Nu konxe, konheseis a verdadi i a verdadi vos libertará. Má é ka pa nos nau, é bu verdadi. Ba txeka kal ki é bu verdadi, bu sentidu. I é normal, munti kuza ki nu fala li nu ka da di akordu. Nsa na frikuénsia di xer li, nhos ba ta da-m kel pasiénsia so pa N ka xer li, raiba, ba manda tudu algen pa N ka skese ningen, bon, dipôs ten koxi. Ô bu ta kustuma ta manda na Messenger? N ka ta manda na Messenger, má N ta manda algen ki N sabe ma ta krê ben obiba mi ta papiaba. Óki live tirmina, Ó ki tipo kel-li tirmina, ah, N podia odjaba live pa N komentaba, bu sa intendi? Más ki ba odja vídeo na YouTube, es ta kre odjaba li pa es ba ta daba kes ses feedback, nton pur isu N sa ta manda-s tudu li pa es sa, memu Djodje, N ka manda Djodje inda, oi xa manda Djodje propi. Kel-li é un vela fetu pa Joe Abreu i se mudjer. É un vela orgániku, é diferenti di kes otus i el ta txera sábi, el ta da-u txeru sen es sta sindedu, sima kes ali N sta ta xinti txeru saudável del, sábi mésmu. I e ka ta e ka fetu ku nun kímiku i bo ku sendel inda é más mutu más sábi inda. Nton nhos suporta nos manu Joe Abreu i se mudjer i N ta poi link na YouTube di baxu kazu nhos kre ordia un pa nhos xinti mo kel é sábi é so nhos bai la na link nhos klika nhos ta ordia online e ta txiga na nhos pa ken ki ta vivi na Merka es ta fazi nhos deliver regular sima ki ta txiga kualker mel na bu kaza. N gosta tene-l pertu mi pamodi e ta txera sabi mesmu, ta inspira-m. I más un kuza, dia dumingu nu sa LP ku Aderto di Pina sa ta lansa un múzika, uh, i sa top mesmu, múzika sa rei di sabi. I kenha ki sa ta odja-l tanbe, nhos ka nhos skese ma Black, White, Black on White ten un stúdiu li ki nhos pode faze vídiu, photoshoot, Nhos pode grava vídiu na kel infinity wall ku karu pa tras, ku mota, ku minis ta badja, tudu kela pode ser fetu li na Black and White Studio. I dja nu tene data pa Pori Bus sta na strada. Dja N dura ta divulga Pori Bus, inda ka N sta na prusesu di tratá papeladas, ma gosi dja sta tudu i. Di li más dos simana e supostu sta na strada. Yeah. Sima bu sa Samir, sa dia bu di oji, punta go. kuzê, kuzê ki nu kumesa ta pega nel kel óra ki nu fuji? Dia di oji sta fixi, nu staba na karu la ta troka ideia ku nos manu Supreme, uh, George, sima mi ta txoma-l, pamodi mi é más íntimu, nu sa toma intimidadi a forsa. Nton nu sta na karu la ta fala, ta un konversa memu top, nton na kaminhu foi más un ilevason, mi ku LP nu staba madrugada interu ta konversa, pa nhos ki ka sabe. E foi, foi E, no, fantástico. e, e naquele conversa não sei com não sei com ideia de fazer aquele podcast ali logo foi planeado ontem para mora sempre minha visão é, é bem com para não estar ali na câmara que assim é para não tenta falar assim que não está a falar no telefone você entende que Yeah. é a minha visão para mora nunca te consigo estar tranquilo relax para não express nossa cabeça abertamenti na kambra. Yeah. Até porque também nunca tem tudo que ele rig nos frente, nunca tem microfone nos frente, nunca tem escutador tobi voz que outro alguém não sabe, não tá sendo tua energia, você mas Na telefone. Não tá chegando lá para mal, é é é bu cabeça. Ok. É que onde você é, quem é que bobo é. Você entende? Então você posiciona. Bom, ok, me salinça na podcast, na coisa má. Me que que mesmo fazer, você entende? Aquela sentido de responsabilidade. Sentir responsabilidade uh, e tanbe si nu pode ben más deep nel, é ka sô sentir responsabilidade. Nu ten negósi li ki un odja 20 algen ta odja-nu live. E ta mexe, mexe ku nos kabésa, bon, nu ta tenta, nu ta, pur isu ki mi N gosta di kel skutador li, mi N gosta, N ka ta mutu kurti presta atenson na mensaji, pa N ta kre sta fokadu dentu bo li pa N oi kuzê ku sta fla. So odja tudu nhas podcast, N ta foka na pesoas. Es ta fla da, da pa djobe life, ma N ka ta gosta. N gosta odja dretu kuzê ki algen sta fla pa N viaja na kuzê ki es sta ta fla. I Zé Luís, bu primu, staba li. N kurti kel podcast li dimás. El fala, mi N bai na se konversa, na tudu kuza ki es sta ta fla-m. Dja N odja tudu kes. I Melanie sta ta konta se stória di Somada, modi ki e kalseta. Embaladu, ya. N sta embaladu na se, na se konversa. Ma N kre fala di kuza ki gosi li nu staba la tras, enerjia. Ami N ta kre proteje, N ta kre, N ta kre sta nun vibrason pa, pa, pa ko, ko mata-m el. Dexa-m na kel vibrason li. N, N ten un belief grandi na kel kuza la ki, sima N ta fla-u senpri, ami N ta pensa, N ka ta konsigi verbaliza-l. Ma bo, onti na tilifoni, tudu tema ki nu ben ku el na tilifoni, konversa ka more di inisiu a fin, pa dos ora i tal. I tudu kuza ku ta tra di bu boka é ben splikadu, ben verbalizadu. So, pamodi di undi ki ben kel konhisimentu la pa bu konsigi verbaliza tudu kuza ku ta pensa? Bu ta fla-l klaru, bu ta uza kes palavra ki meste ser uzadu. Mi alvês ta falta-m palavra, pa N be honest ku bo. Yeah. I bazikamenti kuzê ki se ba fla onti na live. Tudu algen fla, tudu algen manda mensaji, Yo, ba live ku Seba, ba live ku Seba. Não, nhos ba odja kuzê ki N ba live ku Seba. Pamodi é kuzê ki N fla na vídeo tanbê. Nu txeu nu ta boka, nu ta julga, nu ta kritika, nu ta opina antis di nu ba da konta di kuzê ki sta pasa. Gosi di bu ta LP ta poi fotu sen kamiza, é LP grandi, ma bu ka sa intende nen kuzê ki LP ba faze la, bai. Nton nu ten ki ta, nu ten ki ta pozisiona na kel parti pa nu intende motivu ki algen faze tal kuza. Seba onti fla, Nha konsedju pa joven, pa joven lé. Ok, deep. Dja sa. Só kela ki, kela ki é motivu di, di N ta artikula ben kuzê ki N ta fla. Se ba, se ba fla kela na live. Se ba fla kela na live. N tene na, na nha, na nha stories inda la. Você entende? El fla, tudu joven pa lé. Pa Tudu lé. joven pa studa. Ma ka bu studa só kel ki sta na skola não. Ser kuriozu. Se ba ki fla kela. Você entende? Pamodi se ba é super inteligente. Então, Então, dja- na se kuza, ele sta na se marketing, nu ka ta ntende, nu ta fika la tipo perdido, nu ta konsumi só kel ki ki mãe ta fala, kel ki é negativo, mas sta positivo la deep, mas nu ka sta ta odja, você pa nós sempre nu ta sta li mais raso, ta tenta analisa kel algen mais rasamente, mas não, ba deep, ba la mais fundo. Abo gosta di Pur izénplu, N ta fla-u si, Yo, nu ba mar. Bu ka ta fika ta boia sô boia, bu ta murgudja, né? Nton, é kel-la ki nu ten ki ta faze, ten ki ta murgudja na konsienti di pesoas. Nu sta la, nu viaja pa déntu del un bokadinhu, nu konxe se isénsia i se, i se knowledge, pamodi ten, tudu ser umanu ten. N sta fla-u kuzê ki N fla-u onti, un mindingu na rua, el ten un knowledge pa inxina-u. Bu sa ta intende? Tudu algen ten un knowledge pa da-u. Tudu tipu di algen. Tudu tipu. Nu ta fla si, Yo, abo kel algen li ta sta na kadia li. Nau, el ten un knowledge pa da-u. El ka nase ba kadia. E nase vive ba kadia, e nase vive kontise keli, e nase vive. Nton e ten un knowledge pa e da-u, dja pasa pa senas ki bo talvez nunka bu ka ta ben pasa, bu sa intende, ou ki dja bu pasa, ki dja bu supera, bu sa intende. Nton tudu nos nu ten traumas, frustrasons i sentimentus, nos e tudu ser umanu, nos tudu nos tudu e igual. Ora ki nu ta fala igual nu ta pui la na peli, la na ah nu ten mesmu kor, no, nu ten mesmu esensia komu ser umanu, spiritu, bu sa intende. So ki. Konsoanti kultura, konsoanti kuza nu ta muda, nu ta, bu ta ntende, nu ta dizenvolve forma di. Nton, manera ki mi ta artikula é kela, é ben di lé. I mi N lé Bíblia. Ok. N studa Bíblia duránti un anu i meiu, N ta staba na igreja adventista. Foi un un épuka super inportanti pa mi. Pode, foi un foi un épuka ki ô N ta staba na igreja ô N podia staba na otu kuza, bu sa ta persebe? Ki N ka sabe. Nunka N pensa na sta na otu kuza, má N sta fla-u. N staba la. Nton, la ki foi kel, bu sa intende? Bu, bu, bu lé Bíblia uh, na kaza, bu, bu bai igreja, bu faze tudu kes. N stive na igreja, mas nha, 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 nha dizeju di, di intende Bíblia éra antis, mutu Ok. antis. I pamodi ki, oh, pamodi ki tudu algen gosta di Jizus? Yo, bo, ningen ka ta kritika Jizus, yo. Ningen! Pode un ser umanu fla, Jizus é mau algen. Pamodi, bom, médio. Yo, pamodi ki Jesus é, tipo, pamodi ki tudu algen ta Jesus un bon algen? Tipo, ami krese N toma Jesus tanbe, you know? Like, Yeah. xama intende nton kel omi ken. Mas então nakel viagem, Samira, se ngortou, ka bu skese kel ra, ka bu kotan. Ka bu skese kel ri. Ka ta txiga li no kasa. Ka bu skese, ka bu skese kel, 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 kel ritmo ki, ki pamodi nu sta num prosesu di konxe kunpanheru, right? So, ami na, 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 na igreja katólica, N faze tudu kes kuzas ki ta fazedu. Ba krisma, N ba foi eskuteru, ti akólitu, ti uh, kel otu kuza ki ta fladu, uh, eskuteru, akó, katikezi, ti katikezi inda. Dja N studa kuzas di Bíblia. Ma é kes ténpu ki bu ta baba igreja pamodi bu mai ta forsou pa bu bai. N ta baba la, nha, Dja tive nha, kel ténpu korpu, la tanbê. nha korpu sta la, ma nha menti ka kre sta la. N ka sta presta atenson na kuzê ki, ki, ki es sa ta fla ô ki N ta preokupa ku númeru. Tem, tem munti, tem, eh, Sinha mãe Salinda. tem munti disiplina também ki, ki bu ta, ta sabe dentro sala, pessoa ta papia nada, nka sabia. Sorry pa mon Se cortou. algen ta djobe komentáriu. Zé, djobe komentáriu, se tem um komentáriu interessanti, bu, bu, E bu fla-nu el. nha mãe komenta su sta la. Nton, kel sa fla, nton, nha, nha vontadi di, di intende Bíblia sempri foi, sempri foi kela, tipo, pamodi ki tudu algen gosta di Jesus, tipo, you know? Nton, fla, ken ki é kel omi la? Ken ki é kel omi? Nton, mi prokura pesoas ki dja sa ta studaba Jesus. Undi ki mi enkontra ku Augusto Cury, ki el studa menti di Jesus. Nton, ken sa fla, kel e, e omi mais inteligenti di, di mundu e mestre da, mestre da emoção, el é kes dos livru mais importanti di nha vida, bro. Ok. N sa fla, N ten 25 anu, bu sa intende? Óki N ta fla, N ten 25 anu, é ka pa N sa vanglória idadi ki N ten, é pamodi munti algen ki ten nha idadi ka, ka ta tinha kel Prokura. Yeah, ka sa fla nen di kuze ki N ten di knowledge no, N sa fla ka tinha kel vontadi, kel sedi, oh xa-m buska, xa-m prende, xa-m konxe más, bu sa intende? Nu ta fika tipu ta spera pa ben na nos informason, informason ka ta, é o ke ben na nos, txeu bes e ta ben infiltradu, e ta ben atoa. Má ki na buska-l, nu ta filtra, nu ta ben ku kel ki nu meste. Nton, kila ki N faze. Nton, N bai, N viaja txeu pa, pa kel ki é menti i stória di Jizus, má deep, la di fundu mésmu, bu sa intende? I nton, nha gana, nha, nha vontadi di konxe Jizus éra maior antis di igreja. Igreja N bai pa N ba konsolida, pa N ba intende más fixi, mas e foi nice, mas e ka da-m nada más di kel ki dja N sa, dja N prendeba antis. Ok. Bu sa intende? Foi sô pa N ba intende, ok, bon, nu pode, nu pode Muda algen ku so ku palavra di Deus. Nu pode djuda algen, muda nau, muda foi, muda é eradu. Nu pode djuda pesoas so ku palavra di Deus. Nu pode inxina, poi pesoas odja otu vizon so ku palavra di Deus. Nton kel-la foi un kuza ki N prende na igreja. Bu sa intende? Un kuza bon. Ma N prende tanbe monti kuza mariadu la. Ok, na igreja? Ya, ten diskriminason. Bu sa intende? Ten julgamentu, like deep, like julgamentu propi. So pamodi mo ku sa ta parse, bro. Bu sa intende? Tipo, i dja N kustuma bai igreja, N ka ta fla nomi pamodi ka meste, dexa bai. Ultimu bes ki N fla nomi nha profesora da un, da un, nha mai propi ben txoma atenson. Nton, tipo, N bai igreja, N tinha kabelu un kuzinha más grandi, oh, si N ka ten kel kabelu ma N ka ta entra. Dexa di bai igreja. Ok. N ten otu stória, mora kel-la ki kontise-m na skuteru la na Maiu. Nha tia kustuma, N staba dentu sala, tinha un nha kolega ki tinha raiba mi. Nton, sai, nha kolega fla xefi di skuteru ma N tinha mo dentu di nha kuza so na Jerkof. Nton, i ke ke era ke era ver mintira, e kria pa N panhaba mo, e kria faze-l di abuzu. Pa Jerkof, zona ka kre pa punheta. Txek, txek un sena. Tem ki ta inxina mininus di mo ki ta papiadu, like sa crazy. So, astante, txeka kuze ki pasa. E kel rapazinhu fla, pergunta nha tia se ka simé. Nha tia konfirma ma é simé, ke era so mintira. N sabe se era verdadi, gosi li N ka tinha prublema ku fla-u el ma era verdadi. Ma i di, yo, dipôs dentu kel-li na igreja ki nu staba, kel xéfi skuteru puxa-m orédja i manda-m ba mar pa N ben, pa ma entra dentu di agu di noti, mi sô, pa pa nu sta na kanpamentu, pa ma entra dentu di agu i na kantu ki mi N pon di juelhu na na rua, na jora. Kel-li é kuza ki ta pasa dentu di igreja. Yeah. É kuza ki nunka N sabia. Pa mi nunka foi di, di, di yeah. escuteiro, kes kuza. Nunka foi. Tem ministro excited pa bai, pa bai, pa na, mi na. Mesmo katekese, ma katekese é força também bai 3 bes, tipo 3 bes, like 3 bes, 3 dia, bam bam bam, nunca mas. A minha 3 mãe, domingo, minha mãe. nunca mais ka txiga lá. N fasi 3 sábado, N fla nunca mais ka ta txiga lá. Mama fla assim, bu ka kre bai? N fla no. El fla, então koa então, é pa bo. Fla, obrigado. Nossa, minha mãe te levava nós seco na coisas de vai igreja. Não, minha mãe, minha avó, nha ki ta fala minha mãe ta fala minha avó, pamodi minha avó ki N kria ku el. Yeah. Mi ku nha mãe nós é, ki ki sta na live ki eu ta comenta, é nha mãe go, ki pari. Ok, original. Mi ku nha avó, original, dona pa original. Mi ku nha mãe nu ten un, mi ku nha avó nu ten un karinhu di, Yeah. di pa kunpanheru di pamodi kria-m bro, tipo, you know, ami ó ku kria ku ta intendi kuzê ki el faze, é ka ku sta pikinoti, ó ku sta pikinoti é, ah, é. Ma bo sa fala di lê Bíblia. Bu, bu lê Bíblia é, é, é ka na igreja, é la na kaza bu resolve ma bu sa panha Bíblia pa Não, bu lê, pa bu. interesi surji antis, mas kantu ki N bai igreja ki N kumesa ta lê. Interesi surji antis, N tinha kel interesi, oh, pamodi ki kel, kel, N tinha livru, ma N ka ta intendeba pamodi ki N ta studaba el. N ka ta intende. Kantu ki N bai igreja ma N pode ba intende, oh, pamodi ki N ta studa Bíblia. Ki N dadu un studu bíbliku, ki N ba kumesa ta intende, oh, ya, Jizus faze kel-li, Jizus, ma mi nha interesi éra sô Jizus. Dipôs ki bu ta intende tudu kel otu, bu ta intende ken ki foi 12 apóstlu, bu ta intende tudu kal ki foi, i dipôs, Na kel livru di, na kel livru di, di, di Homem Mais Inteligente do Mundo, el ka ta studa sô Jizus, el ta studa kenha ki Jizus skodje pa sta djuntu ku el. Jizus skodje sô i pesoas tra, tra, i, i ku traumas. Jizus ka skodje ningen perfeitu, bu sa ta intende? Nton pamodi ki nos sa ta tenta julga pesoas te inda? Nu ka sa ta, tudu nos ta fla si, oh, Deus djuda-m, oh, N ta kridita na Deus, oh, ma nu ka sa ta pui, uh, uh, gosi di mutu algen sa ta fla, oh, bu sa ta limia nomi di Deus en fon. Mas afou, nu ka ta pui en prátika kuze ki Deus Inxina-nu, bu sentidu? Kuzê ki Jizus ben faze pa nos? É ke sa fla-u, Jizus ben, móre na krus, ba-ba-ba, sa fla-u, i relijiozis ka minti falanu, má nu kuzê ki nu prende ku kel-la? Kuzê ki no nu prende? Nu prende ma é móre, ma dja sta, dja kaba, nu ta kontinua ta faze sô paranóia. Bu senti? Kontinua ta julga, ta kritika, ta ponta dedu, ta digrini, ta, bu senti? Ta difama. Oji, oji foi, oji foi un, un dia grandi pa mi, pamodi tantu bo, tantu uh, di kenha ki sta ta odja-l na kaza, Tantu bo, tantu George. É George ki é se nome? George, é Supreme. Supreme. Supreme dja, dja nhos fla, Overstanding. dja nhos fla ma nhos, uh, ma nhos lê Bíblia. Nta, nha mudjer ta lê Bíblia sempre, ta lê every day. Nha, Não, aquele LP que foi original, que a minha, eh, minhas que eu pôr na problema. Foi minha vida. Uh, e, e, Não, minha mãe, So- minha mãe, minha avó, minha mãe, minha avó, ele sabe, ele me quando nunca por, ele é minha irmãzinha querida que gosta dele. so se calhar, se calhar não deve, não deve ba foca na ler Bíblia também. E, Não, porque ele nunca tá fogo. não, não, não. E já aquele Jamie que já, já não Ele é também com tem que estava a fazer. I love you, Samira, eu sei. Love you, mamá. Não, Samira é minha zona. Samira é zona for life. Não, amigo, ele é outro, outro love, esquece, outro estilo. Minha zona, amor. Poxa, minha mãe, minha mãe, minha, minha mãe Samira. Eu, ele só foi um de que alguém que mais tive na minha lado. Mas nunca eu minha mãe, tipo, pa, pa, pa sair na mim, pa falar, ah, sabe? Nunca eu, tipo, mano, nunca mesmo. Já foi sempre bem para comigo, entendendo, entende, Yeah, entende, ma- entendendo. Tipo, coisa que se passa. Boa cria com ele dentro de casa. N kria ku el, tipo asi, parsialmenti. Tipo, el ta binha di viaji, ta fikaba kel ténpu, kel un mês i tantu, ta konviveba nice, dipôs el ta torna viaji. Ma dipôs kantu ki el volta, ma mora ku el. El tantu ki N ta N tinha gana pa el voltaba, el ka volta, barudju sa ta da déntu kasa. Dixi, Jenny, foi la pa fika ketu. dixi mic di, dixi bu mic propi, saltu. Nha mic? Kel, kel mic 4, kel ki sta más pa li, ki sta más subidu. Saltu, sa da 4. déntu Dixi l un kapaseti. ku Tita, kuazi na mésmu nível ki el. Yeah. Sa fixe? Yeah, Só uma pisão, quatro. só pisão. Yeah, então, e se você fala, minha mãe, ele bem convive com ele se canto que é bem, canto que volta logo, um pai, minha mãe, mas mora com ela. E depois me fica sempre com ele. Muda de zona para zona, você entende algo que está atrás de busca vida, tá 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 bate bem, minha mãe sempre foi persistente, sempre quis um cena e tá corre atrás, você entende? Então, N prende kel-la del. N prende ta fla-m propi, ta fla, Bu sai bu mai, bu sai pa bu ka ten medu di sai pa mundu i buska. Pa N sai la di. Kantu ténpu ki nhos ten lonji kunpanheru? Nha mai? Nau, ka foi mutu, ka ta foi, ka éra mutu ténpu, el ta binha sénpri, ta ba Kauverdi sénpri. Ya, ma di kel últimu bês ki odja-l pa gósi? É ténpu ki N sta li. N sta, sta, Oh. ya. Bu sabe, mi N ten like 12 anu ku nha mai, Ya. 11 anu. Ah, mi, ami, dizembru li N ta nha mai. Ami N kre Sabi undi ku sta la, ma mi N sa ta djobe, mi ka nada. N kre bai, N kre bai na abril. Na, dizembru li N ta djobe nha mai, N ta djobe nhas irmons, N ta djobe tudu algen, zona, mi skese, mi sodadi N ka ta fika ku el. Kre! Nu ka ta brinka-l. Yo, nu ka sta li pa sempri, ka mi kela ki nha úniku ansiedadi ki N ten na vida é kela, nu ka sta li pa sempri, bro. Yeah. Mi N ten ki ta abrasa nha mai txeu, N ten ki ta abrasa nhas irmons más txeu inda, N ten ki ta abrasa nhas amigus dimás, N ten ki ta fla-s ma N ta ama-s, N ten ki ta fla-s ma N gosta di es. Onti mi ku nha irmon nu sa ta konversaba, pa mai fla-s, yo, bro, N sta xinti ma bu ka sta li pa mi, bro. Like, LP, dipôs, logu dipôs di kel xamada ki nu tivi, ka, kel kuza korta-m nha korason, tipo, Yeah. pamodi na verdadi N ka sta, pamodi na buska di bo, bu ta perde un bokadinhu di pesoas. Ma pesoas ten ki ta intende. Ma el el ka ta iziji-l pa el intende, é ménus, é ménus maduru, é más pikinoti. Anton, N ka ta iziji-l pa el intende, N ta splika-l, N dura ta splika-l própi ti ki N ta atxa ma el intende-m, né? Mas no sentidu di, poxa, ten pasiénsia ku kel pesoa, kel pesoa sta na un dream, el sta, el sta chase se dream, txeka-l la, ma el sta la ta bai, bu ka sabe kuzê ki N sta ta pasa, bu sabe si N kume oji, bu sabe si, bu sa ta intende. Tipu, ten pasiénsia, ser kind, pamodi kel-li é un kuza ki N prende gó. Ser kind. Di zona ki N ben bu ten ki ser kind pa sinon bu ta matadu en primeru lugar. Si bu ka ser kind bai da pa bo zon bu ta matadu. I dipos pamodi bu ten ki ser kind pa bu ka sabe kuzê ki algen tene na se kabesa, kuzê ki pasa ku el oji. Bu ta intende? Nton, N xinti ma e ka foi. Ami, pur isu ami N ta, kel-li é kuza ki prubléma ki N ta ten sénpri ku nha sírkulu. N ta sta sénpri ta xpoi un séna ki es ta fla mi íntimu. Nau, é un sentimentu di mi, N ta fla kuzê ki N krê ku el. Si nha irmon ka ta kurti pa N papia di el, N ka ta papia ku el nunka más. Má mi nunka e korta-m. Tipo, u ke fazen onti foi injustu, duen, ma mi N soube intende. La ki nu sta, la ki nu sa fadja nos komu ser umanu, nu sa soube intende. Entra dentro kel pontu la, nu fala, nu fala-l onti tanbe. El pisa ta korta-m ma pertu, eh, ta koka sertu. Tipo, ta bai pertu, ta no pedra pa li, ta no korta-m asuntu. Nu fala-l onti tanbe, mano. Ok, kontinua la, kontinua. N pensa djo kaba. Não, é kela. Pamodi, sima sa fou, nu ka sa ta persebe kunpanheru, bro. Pamodi é ka kuzê ki é ka kuzê ki mi N ta fla-u, né? Modi ki bo bu ta intende-l. Ok. Mi pode gosi nu sta uma fixe, N fla-u bon dia, bu xatia. Yo, mi ka fla-m bon dia, bu sta na bu dia wek. Bu sa intende? Bu sta na bu dia wek, mi ku bo nos é fixe, ma bu sta na bu dia wek, N fla-u bon dia, bu Ma bu pode sta na bu dia uma kul men kobau na bu mai. Bu nen bu ka liga-m. Ai, eu é noia, nha mano. Bu sa ta persebe? Nton é ka kuzê ki mi N ta fla-u, né? Modi ki bo bu ta toma-l. É modi ki bo sta. Modi ki bo bu sta pa bu resebe-l. Bu resebe-l, ya. Bu sa, mi ta, mi tene un garafa d'água. Mas N tene garrafa d'água, si ka tene kopu receber, ta kai na txon. Yeah. Si N baza água ka ten kopu, ta kai na txon. Mas N tene la ki sta, la ki sta kel game propi, kel entendimentu. Não, mano, la sa un kuza deep. Pessoas na casa, pessoas na casa, nhos ntende dretu kuzê ki es sa ta fla. É un problema ki sta hoje em dia txeu. Grave. Bu ta, bu ta, bu ta manda un algen un mensaji, bu ta, algen ta ignorou, ta, ta, bu ta fla, ah, e mi sa fazeu kel-li problema, alvês, pensa na kel pessoa. Mo ki es sta? Modi ki alvês es sta dretu ku se kabésa, se saúdi mental sta dretu i bu sa intende? É ka pa lógu bu ta pensa sô na bo, ah es é ignoran, es é kel-li. Nau, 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 pensa nel. Nu ta ser txeu iguista, yo. Selfish, nu sta fla modi, selfish dimás. Nos é selfish dimás, yo, dimás na tudu kuza. Tipo, úniku úniku momentu ku ta odja si, ki N ka sa ta fla mi Tudu kuza ki N ta fala, pesoas nhos intende. N ta fla kel-li pa fika klaru, pa ser últimu bês ki N sa ta fla na kel, pelu ménus na kel podcast li. Tudu bês ki N ta fala kualker kuza, nunka é ka absolutu. É nha ideia, é nha background, é nha vivénsia, é nha sénas, ok? Ka nhos, si ka kel-la ki ka ta faz sentidu pa nhos, ka nhos toma-l, ka nhos intende, nhos intende? Nu ignora. I dipôs nu sta faze un, nu sta faze un pusível di sta li tudu sexta-fera. Si ten pesoas ki ta atxa ma es é kualifikadu pa es sta li ta dialoga ku nos, sta abertu. Não, é só tempo. Qualificado tudo alguém é. É só Yeah, tempo qualificado bem. tudo alguém É é, só yeah. tempo bem. É só tempo bem. Qualificado nós tudo é. Nós tudo Manda. tem knowledge, nós tudo tem energia, nós tudo tem, nós tudo. É Se um mais apanhar. corrente, é um corrente positivo que nos cria, que não quer levar longe, que não quer pessoas pode bem. Não sei quem só troca falava, quem ideia. falou, pesca manda meio que absoluto. E eu esquece. Eu eu morte. Ah, mas sim, Bo bo poi bu ponto di vista, bu kuzê ki sta Nka ta poi falaba. ainda. Nem ka começa a poi. Já esquece. Esse, a mim sim. Só nka poi pa esquece. Kel é um kuza ki N ten ki ta djobe. Se pa Ma, ma bu doutor. ka ta atxa pamodi bu menti sa ta bai 100 miles an hour? Nha menti é acelerada. N ten um, n ten, Acelerado. n ten, yeah, n ten um cena di pensamento acelerado crazy. Like, N ta pensa li assim, dja N pensa, dja N mi N sta la na casa kume. Yeah. Bom, mi sta la na casa ta deta, ta duspi ta deta, juro. Mi sta li assim, minha mente está também, mas foi, é um, é um problema. Um problema, bu tem que ter beyond the moment. Problema? Tem que ter... Não, mas está ali, mas a foi, alvê bu ta deixa a mente acelerou, bam, tô tentando bem traval. Tô bam, tem aquele problema. Por isso que tá falando, tá esquece. Bom, assim que acabei na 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 na, na the flash que nele, esquece. Ba mi também tá atxa ma um bes mera mais mais acelerado. Zé nem bu ka atxa ma ultima, ultimamente man calma. Mo qual que é bu visão? Ah, mas ele, ele na live que tem pergunta sempre Quero geral mais, questão aí. quero mais. Não, você sente mais. Cabo responde, finge mo que ouve. Você sente mais mais laid back, mais mais. Finge mo que ouve. Você mais tá ouve, entende mais paciência. N ka éra si, mano. Mi éra rápidu. Ami éra na menti na aji. Mi ta ajiba fadigadu, rápidu. N ta bai, n ta bai faxi, faxi. Não, ami também é assim. Ma, ma bu sabe kuzê ki bu ta notice? Na undi ki dja N txiga li, pamodi N ta ajiba rápidu, pamodi N tinha vontadi di venseba, di faze, di get things done. Ma monti bes bu ta aji rápidu, bu ta fai monti eru. Bu ta, bu sa ta kre txiga li, bu ta aji uma na forsa pa txiga la, ma ta, kaminhu ta fika tudu diskontroladu. Ta ten un algen ta, ta aji trankilu, steady, kontroladu, e, e pode txiga la ma rápidu ki bo. Xa, xa, xa N da un lójika. Ami si ki N ta konsigi explika-u el. Xa, xa. Kuze LPDA é top, dexa broda fala sobre kel toki di manos, mantoras, mantoras mau ki sa. Toki di manos? Toki di manos, nka intendi kuze ke ker fla. Ka intendi, dja n'perdi. Bon, xa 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 n'da un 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 sena, un parábola. Na kel kuza ki n'sa fla di rápidu di. Xa, sim, kel la ki n'sa. Xa n'da un parábola, n'ka perdi, agora n'ka perdi, pamodi ka na ka ta lé mensajen, n'fika ta ta ripiti na nha kabesa, no no, fla fla fla. Ok, xa n'da kel parábola di di gepardu. Gepardu é animal más rápidu do mundu. Un di kes. Gepardu. Gepardu. Ok. É di família di di Como é que ta fala? Lebre, como é que chama? Es é fast, like really fast. É leopardo que você fala? Não, guepardo. Tem leopardo, tem tigre, tem leão, tem guepardo. Ok. Ele é outro, na inglês deve ser, ele tem outro nome, você entende? Nunca, querendo falar, nunca, nunca tem certeza, até falar só aquele que você lembra. Então, é um de que é a espécie que é o animal mais rápido do mundo. Ok. Então, Arca de Noé, que assim, já chamado, já convocado tudo animal. Entre guepardo com tartaruga, qual é esse tipo primeiro? Tartaruga. Tartaruga txeu primeiro ki guepardo. Pode ta entra na água? Não, água, arca não é caçar na água. Arca não é está construído na meio de floresta. Ok. Pa ti ki txuba bem pa kuza. Zafo, ki ta txeu primeiro, ki ta txeu primeiro é guepardo, como ele é mais rápido. Mas kuze ki ta adianta velocidade di guepardo, você tem que ta espera tartaruga txiga. Ok. É, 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 é equilíbrio. É equilíbrio. Então, é equilíbrio. Modi, fala, você quer falar? É para modi que não é, põe tudo tipo, tudo, tudo tipo de coisa não é manda para pôr dentro da arca. Para mais espécies inocentes, está consideradas inocentes, que tem culpa. Mas está flor, por isso foi. Cobra, mosquito, aquele que está contribuir para pa pa nu sa ta jiri li, pa nu sa ta pa nu tene ekilíbriu anbiental propi. Bu sabe ma un ma kada batimentu di aza di borboleta kuzê ki el ta faze na nos? Bu sabe ma kada un borboleta ki ta móre ma é ménus un el ten un séna si ku un kuza si di furakon. E é crazy, tipu un kuza mésmu la pa ba kel-li pa pa N ben pa N ben Mo un dia studa-l dja pa N ta un dia ben ku el. dja-u fla un kuza Ma é relasionadu a kel-li. Nau, kel Ma kel-la é safou, kel-la é literalmenti, kel-la é, kel-la é un kuza ki é literáriu, sta skritu, alvês nu pode ser, alvês pode ser ki i uzadu sirpenti di un forma simbolójiku di fala, pode ser nen ka ser sirpenti, pamodi kel-li é un kuza ki nu ka ten el kel-la, nau, pa es ta fla, e kel-li tanbe, el ten aver ku rilijion, ki rilijion ta fala, siênsia ta kala, ami si li, ami li si nha mas, N sta mas dja komu sientífiku, bu sa intende, pamodi rilijion é un kuza Di, é un otu kuza di, bu ta ntende? É ka ten, é ka ta dau, i relijion ka ta dau spasu pa diskuson. Intende? Relijion ka ta dau spasu pa diskuson, ma siensia ta dau. Pur isu, ki relijion ta fala, siensia ta kala. O ki siensia ta fala, relijion ta kala. Pur isu, kel-li dja é un otu entendimentu. Pamodi ki Deus faze kel-li? Kel-li é un otu entendimentu. Kel-li é pa nu bai viaja dentu del, pa nu bai intende más deep. Bu ta intende? Pa da serta konta. Yo, na kel kuza di onti ki nu ki nu sa ta falaba ki e ta arma e ta arma relate ku kel konversa ki bu sa ta fla di animal ali. Tudu tudu kuza ten un un Momentu sertu. Tudu ten un un porke ki kontise di kel manera la i bu ten ki si un kuza bai mariadu, N fla-u el onti, si un kuza bai mariadu ku nos e ka bai mariadu e happen for reason. So bu ten ki ta odja kuze ki bu pode tra nel. Bu bu dizabafa ku mi onti sobri kel kel-la sta públiku dja bu papia-l na munti live sobri bu irmon ku perde sédu. Ma kel-la faze bu bu fla e ka pode ben mundu So pa e so pa e móre. Like what? So Si nha mai sta na live, si nha mai sta na si nha mai sta live N ta pidi diskulpa pa N sta fala kel asuntu li, pamodi asuntu ki e ta toka-l, mas é é nha é nha vida, né? N ka kantu kantu algen ki nu ten ta oji? 22, Nha mai si 24. kalhar sta la. Bon, se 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 komenta mama, pa mi si sta la. Si fla mamai ta pensa ma é nha avó, si fla nha mai dja sai ma el. Tipo, you know, na kel sentidu la. Nha mai, komenta. Pô, se agu un bes bai, mo. Essa la? Ok. Ok, xa-m konta, ok. Xa-m konta nhos un stória. Xa-m konta, yo, bu ta faze korti di kel-li, eh? Bu ta manda-m pa pa N posta. N tinha gana postaba kel korti li pa N splika, pa fika, ok. Poi kanbra nel, Jo. Uh, bon, Mo ki, mo ki kumesa? Sto, foi un stória, pamodi mi ta fla, é un livru pra ki, é úniku livru ki N ten gana skrebe. Stória di amor. É txoma Stória di Amor. É ka ten nun otu nomi, kuze ki, ah, Stória di Amor. Pamodi ki N ta fla Stória di Amor, logu nu ta pensa, ah, mudjer ku, você ntende? Nu ta pensa logu omi, no. Stória di amor di mi ku nha irmon foi maior stória di amor ki N vivi na Dés ki N nase. I N ta spera ma N ta ben ten otus stórias di amor tanbê paresidu ô na mésmu nível. Ne? Si kalhar óki ben ten fidju un ku otu, mas foi maior stória di amor ki N vive pamodi foi na mumentu ki más N mesteba di tinha kel pesoa la, di tinha kel ser umanu la pa N xinti kel enerjia ki N xinti. Bu sa ta persebe? Nton, nha irmon kantu ki nase, N ka ta moraba ku nha ku nha mai kantu nha mai sta grávida. Nton, dipôs N ba N ba pasa un fin di simana ku el, N gosta. Pamodi kuzê? Da-m bon piteu si fla, Ter bon piteu nau, no sintidu tipo da-m kuzê ki N kre kume propi. Pa nha avó ta da-mi tipo so kuza saudável, mi dja sai kuza saudável no ki nu sa putu nu ka ta gosta. Nton nha mai fika ta da-m so kel ki N kre kume. N fla, N sa fika ku nha mai. Nha avó ama grava si ma, você entende? Dipôs kantu ki N bai N kunpanha kel final di gravidez di nha mai, dipôs el ba ten fidju, kuzê ki N spanta kuzê? Kuzê ki N spanta foi, nha mai ba ten fidju ben kel dia mê. E foi, bo, bo ki bo, bo ka ten fidju. Ya, ya N ten fidju, já sta. Bo, ave Maria, tipo, fika, ai si, pá, mi ta pensa, sempre N ta obi algen ta fika internadu, kes kuza la. Yeah. Nha mãe bai di sedu, ben di tardi, eu fala, what? Tipo, a uma que ben, ya, ya men. Eu fika si, si, sin sa, sin sa errado, ta corrigindo. Então, kantu, sa, sa me fala? Yeah, Yeah. Kantu ki, kantu ki nha irmon nase, kantu nha irmon ben nase, ban, bo, bo, ma na inísiu N ka ta mutu, ah, nah, mininu, ah, bu ntende, mininu é xatu, ah, ah, mininu é xatu, ah. Nton fika na kel enerjia, na kel frikuénsia di ka kre pa es, tipu, ah, ka, tipu ka kre pa es sta la, ma tipu ami N ka kre sta na kel anbienti. Ok. Nton ba ta kuza, ba ta bai, nha mai ta poi ami kuida del, pa N ten ki ta djuda-l, ba ta bai, ba ta bai. Ami ta kridita txeu na universu, kuzê, universu, puder di universu, kuzê ki ta traze-u. Kuzê, universu ki pô-nu konxe, universu ki pô-nu pamodi i, i motiva, pamodi un projetu ki kumesa la atrás. É background ki di motiva ten pa ti ki txiga, ti ki ben konxe-u. Na foi kel-li é universu, bu sa ta Yeah. intende? Nton, universu pô-m, na altura ki nha irmon nase, N ba skola na un brinkadera ki N ta brinka tudu dia, N kebra pé. N kebra pé nun forma ki si N ka para, si N ka para di andaba, N ta, es ta operaba mi. Tinha ki ta poba mutu feru, N tinha medu operaba. Ker dizer, tudu algen ten ta konsidera, ne? Nton, N faze, N fika na kaza. Tudu kel tenpu, N tivi ki, N kansela matrikula pamodi N ka podia studa mas, pa N fika na kaza. Imajina, N ta fika mas tenpu djuntu ku el. Pior, pa mi era, kredu un krus! Na! Ba ba ba! Você entende? Kel txoru tudu dia, kel kuza. Mas, dipôs, ba ta bai ku konstánsia, ku fika la, ku fika la. Un dia, tudu kel kel pensamentu li di meu muda un dia. Na fin, N ta ben splika kel 3 pilar ki ki N ta fla ma N tra ku kel stória di amor, ki oji é pilar ki ta faze-m ser kel ki mi é oji. Nau un ser umanu midjór ki ningen, mas midjór ki mi mê onti. Bu sta Yeah. intende? Nton, kel 3 pilar ki ki inxina-m, kel amor di nha vida inxina-m, nha stória di amor. Nton, i. Kantu ki un dia ki N ba, kel tudu kuza, tudu nha inerjia ki N tinha negativu la muda. Un dia ki N baba, N sta la na bar di nha mai, e sa ta linpaba di sedu, N tinha nha irmon karegadu, sa ta txora, sa ta txora, sa ta txora, N sta la ta nina-l si un bes bai. Un brother ki é vizinhu, ki era vizinhu di bar di nha mai, ki ta sta so la na bar, e bai e odja-m, e fla-m si, Pamodi ku sta xatiadu? N fla si, nah, mi mininu, nah, kuza, kel ki la sta da koxi. El fla si, xa-m fla un kuza, bu pode ka, bu pode entra, el pode entra na obidu, sai na kel otu, bu pode nen ka liga nel nunka, mas el é irmon di Jordano Custódio, el é profesor di edukason fízika la na, la na Miraflores. El fla-m si, N ka ta skese del, pamodi el fla, el fla un frazi ki foi, bu ta ntende kuza ki ti oji tene-m. El fla-m si, oji bu sta ta da bu irmon bu pasiénsia, bu ténpu, bu karinhu, bu amor, óki el kria, el sta ben da-u três bês, kuatu bês más txeu. Yeah. Ko skese di kela. Bu mai, nos nu ta ama nos mai des forma li, pamodi nos mai ama-nu di un forma tanbe fudidu. Bu sta ta persebe? Nton é mesmu kuza ku bu sta faze ku bu irmon gosi, bu sta ser un pai pa el. Bu sta ser mas ki bu irmon, bu sta ser un pai pa el. Nton da-l amor, da-l amor. Pa mas ki sta ta fla, nah, mi ka, fitxa, fitxa, fitxa tudu kel enerjia la, bu da-l amor. Kela ke fla-m. A partir di kel dia N kumesa ta pensa, pamodi mi senpri bu ta fla un kuza N ta fika ku el, N ba deta ku el na kabesa. N kumesa ta ta poi na nha kabesa un sentidu di responsabilidadi, no, pera, xa N ser un pai pa nha irmon. Bu sta ta persebe? Yeah. I foi na altura ki nha mai dja. Terminaba ku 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 se pai di fidju né Disculpa mama pa sa ta expõe ma you know Enton Yeah. ba ta ten kel E sena fla ma e sta li el ku mai so na odja, N odja komentáriu ki e fla. Ok Enton ba ta ten kel sena ba ta ten kel kuza kel kel karinhu kel amor E inxina-m kel primeru prinsipiu ki N ta fla pa mi N ta pô-l pa ordi pa ordi di inportansa Primeru prinsipiu ki nha irmon inxina-m foi kuidadu Pamodi kel-la ki N sta fla li e ka pode ben So pa memória, yo. Tipo, mo ki un algen ta ben mundu so pa memória? Bu sa ta intende? Kela ka izisti. E ten ki ta inxinau algun kuza. I mi N ba buska. Pur isu, fla, Jesus ka ben mundu so pa ben móre. E ben inxinanu algun kuza, ka si? Nton, kela ki N sa fla-u. Jesus ben, kela ki Deus, kela ki, ki, acho ki é João, livru di João, ne, ki ta fla? Acho ki é João 18, 18, 35, si N ka, si ka sa inganu. E ta fla, Deus amou tantu, Deus amou di tal, di tal manera o mundu, ki ntrega o seu úniku filhu, para ki ken nele kre, i, i não, pa ki nele kre não se perca e tenha vida eterna. Se não se ka se engano. Ok. Então kel aqui que, que Deus, Deus ama, você entende? Então kel aqui me pensa, foi, poxa, tipo, nha irmão é ka ben, é ka ben só pe mora, que é ka possível próprio. Aquele, que nem se for, aquele pensamento que me tem 5 anos depois de que ele mora, que me tem aquele pensamento ali, que foi, que foi no momento, no momento, you know. Então, Primeru prinsipiu foi kuidadu. Bu ten ki ta kuida di un bebe, ka si? Bu ten ki ta linpa-l dretu, bu ten ki ta pô-l, bu ten ki ta pô-l talku pa ka kema, bu ten ki ta tra-l fralda na óra, bu ten ki ta txeka-l kuzê ki el sta ta txora, kuzê ki el krê. Bu ta intende? Modi ku ta pô leti na kel ki tenperatura ku ta poi. Tudu kel-li é kuidadu. Nton, inxina-m primeru, primeru pilar di nha vida ki é kuidadu. N ten ki Primeru ten kuza ki kuidadu bu di. irmon inxinou, kuidadu. LP, yo, bu faze un vídiu nice, mas, odja, si bu ta permiti-m i dexa-m da-u kel opinion li, kel é kuidadu ki mi N ten ki ta ten. Kualker ser umanu, bro. Independentimenti di kuzê ki bo bo é, kuzê ku ta faze, kenha ki bo bo é, bro. Mi ten ki ta da-u kel kuidadu, bu ntende? Kel-li foi el ki inxina-m. Bu ten ki ta ten kuidadu. Bon, primeru pilar di nha vida. Na tudu Pamodi kau ki. pamodi ku da izénplu LP, N ka intende. Pamodi ku da Não, pamodi mi izénplu. ta ten kuidadu modi ki N ta fala ku bo. Ok, Mi ten ok, ten kuidadu modi ki kuidadu. N ta trata nha irman, ten ki ta ten kuidadu modi ki N ta trata nha mai. Bu sa Ok, ntende? Ten ki ta ten kuidadu ki nha fidju nase modi ki N ten trata-l. ok. Bu sa ta persebe? É kuidadu. N ten ki ten kuidadu modi ki N ta panha kel agu li. N ten ki kuidadu modi ki N ta torna pô-l na méza. N ka ta faze si. Yeah. Bu ta kel esa foi un prinsípiu i nu ka ta panha-l na txon, bu ta inxinadu el. Nton mi el ki inxina-m. Bu ta intende? Pode ser ki nha mai da-m kel idukason, kel kuza, ma mi N ka panha-l, mi mesmu panha-l la. Nton, kel-la foi primeru prinsípiu. Sigundu prinsípiu ki inxina-m, pasiénsia. Mininu ta txora di noti, mininu ta txora madrugada pa korda, ma na un sonu sabi, madrugada sima dor pa kubri, bu ten ki ta korda pa da mininu kel leti, pa kuza, bu ten ki ta ten pasiénsia pa spera rota. Pa kumsa pô-l dura. Você percebe? Nton, el inxina-m pasiénsia. Óki el txora, kuzê ki el tene? Kalma, Samir, pensa kuzê ki el tene. Poi na se lugar. Ó, kuzê ki bu tene? Xa-m txeka-u, xa-m da-u kel-li, ka kel-li. Xa-m da-u kel-li. É pasiénsia, bro. Bu ta intende? N ta inxina-m ser pasienti ti ki nha mai sta na live el ta konfirma. N pidi nha mai pa poi se bersu na nha kuartu. Ok. Punta nha mai, el ta konfirma. Tantu amor, boi. Amor é fudidu. I Gósi ki N fala di amor, kel, kel últimu i nau ménus inportanti pilar ki inxina-m foi amor. Ok. Tudu kel ki N faze désdi inísiu, si ka tivesse amor ka ta kontiseba. Bu sa intende? Kuidadu, Foi un amor pasiénsia, i amor. amor. Kel é nha bazi di vida, nha 3 pilar ki oji ta susti-m komu ser umanu. Pamodi kuzê? Si ka tivesse amor, nada di kel-la ka éra. N tinha amor pa el pamodi nu, sangi ta uni. Bu sa intende? Ma ki ta pô-u la é, é kel amor. Sangi ta uni, ma ki ta pô-u la é amor. Nton, mi tinha kel amor inkonsienti, ma kel primeru dika ki N dadu através di, di nha irmon Kustódiu, Ki N leba pa kaza, N ba studa-l. Pamodi kuzê ki algen ta fla-u? Bu ten ki ta intende pamodi ki el fla-u. Ok, pamodi ki mi ki sen fla-m? Pamodi ki N ba kontra ku el kel óra? Pamodi ki kel mosu sta la? Tipu, é ka la é ka se lugar di sta, é ka oráriu ki el ta sta la. Ma el sta la kel óra, el sta la na kel momentu. Na kel nha inerjia ki N tinha, el sta la. El da-m kel informason. Pamodi ki el da-m kel informason? Kel-la ki foi, kel-li foi perguntas ki mi N faze gósi. Tipo, 5 anu dipôs ki nha irmon móre, ki mi faze kes pergunta la. Pamodi mi N kria kel, no, yo, bro, pera si, yo, N sta tristi, bu sta intende? Pamodi N ta sta spera ma bu sta tristi. ta diskansa, spera ma bu sta nun lugar midjór, ma bu ka pode ben so pa móre, bro. What, what is that? You Yeah. know? Like, na nha kabésa, what is that? N ka ta Yeah. konforma ku kel-la. So, envês di mi entra na dipreson, N fika tristi, N para nha vida pamodi el ka sta más. I sa foi, foi maior perda di nha vida, bro. Ka ta konpara, N ka ta konsigi konparau el ku nada sinteticamenti ki N ta konsigi mostrau, bro. Foi un sena mesmu terivel i N ka ta poi ningen imajina. Pa N flau, imajina, N ka ta flau kela, pamodi é injustu ku bo. Bu sa intende? Nton, mo ki maior, maior trauma di nha vida, ki foi, foi kela ki abri maior janela traumatiku, pamodi dipos di kela N foi un joven mesmu fudidu, crazy. Crazy! Nha avó sta na live. Bu fla dipôs di 5 anu ki bu ben da konta. Ki N ben, ki N ben, no, ki N ben da konta no, ki N ben kria kel, oh, kuriosidadi, pamodi ki tudu kel-li kontise. Ok. Pa mi intende oji pamodi ki N ten kel, pamodi ki N ten kel 3 pilar di nha vida. Pa intende oji pamodi ki nha irmon ka ben so pa móre. E ben inxina-m. Ma mutu algen ka txeka inda. Mutu algen di nha família mésmu ka txeka inda kel séna la. Bu sta intende? Serteza nha mai ku nha ku nha ku ku nha avó sa ta da koxa. Ah, bu sa ta abri kel kela. No, é minha vida. Mi sempri N foi klaru na kes kuzas li. É ka na, é ka nun krimi ki N sa fala. Yeah. Bu sa ntende? Nton, nton kantu ki N sa fla, mi kantu ki nha irmon móre, dipôs ki nha irmon móre, foi pior períodu di nha vida, sen dúvida. Períodu ki N tiver, ki N stive más tristi. Bu sa ntende? Tudu ex ki N tive, tudu xinti kel sena djuntu ku mi. Pamodi era tudu dia 8, boom! Like, Like, boom, txoru, pa, pa, pa. N ta fikaba tipo, yo bro, where you at, nigga? I miss you, you feel me? Like, tipo, é um sentimento tipo, yo, bu ka sta li más, bro. Yeah, you, bu ka sta li nunka más, bro. Like, nunka más. Mas, N ba ta prende, no. É sima, é sima George sa ta fala ku mi há dias. Xa N ka, xa N ka bai pa George inda, xa N kontinua pa N pode termina kel fluxu li. Nton, foi um jovem terível ku eu. Ma terível, a nha avó la ta fla-u. N ta diskutiba el, N ta fitxa-l porta na rostu. Você ta imagina mi Samir sta fala gosi di ta faze kel atitudi la. Yeah. Você percebe? Ta fitxa-l porta na rostu, ta da-l kosta. Ah, como pe comigo, faz tenta kel kel. Pamodi N sta frustradu. Mas nos na Cabo Verde nu ka ten kel sensibilidadi di intende, oh, kuze ki sta pasa ku el? Não, ele é bandido, ele é magriado. Você entende? Certeza ta droga. Você entende? Você ta fo. Nu ka ten kel sensibilidadi la, infilismenti, bu sa ta intende? Nton, N ka ta kulpa ningen, N ta kulpa nha kabésa. N ka ta kulpa ningen, nunka N kulpa ningen, guys, nunka. Nton, podia ser ki na kel momentu N kaiba na droga, podia ser ki na kel momentu N kaiba na bebida, podia ser ki na kel momentu N kaiba na, bu sa intende, na un influénsia un ku otu. Mas. Foi un trauma, foi un. Foi un séna ki disvia-m di tudu kuza ki N ta kriditaba, nha alegria, tudu séna bai, bro. Bu sa intende? Dipôs di kel períodu di 5 anu, ki mi foi dipôs, 5 anu dipôs di morti di nha irmon, oji dja faze 10 anu ki el móre, bu sa intende? N ta kridita ma monti algen ki ta. Gósi ben faze 10 anu agostu. Si, si bu bai nu fala na kel kuza. Xa so fin da el pinga ta pek txiga la nunka más, mos. Alright. Sima sa fla bo, i si ka, ka ta sigi, ami dja N sa nha konxe nha kabesa. Ok. Nton, períodu dipôs, dipôs di kel períodu di 5 anu ki di, di morti, mi kumesa ta pensa, oh, Samira, bo, kel-li, kel-li, kel-li sta kontise, kel-li, kel-li sta kontise. Bo, 5 não, menos, na pode fa 3, pamodi kantu ki el mora N tinha, N tinha 15 anu, ku 18 anu ma mora na kaza mi so. Na kaza mi so entre aspas, na kaza nha tia, ma el bai Merka el fla-m pa ma fika la. Nton mi sta mi so bazikamenti, Ok. mas N ta kumeba la na nha avó, na nha tia, nunka tive kel inda kel indipendênsia propi, era indipendênsia so di tetu, nada mas. Yeah. Nton, i, i kantu ki, kantu ki N kumesa ta, ta fla, no, xa-m, xa-m faze un kuza ku nha vida. Pamodi senpri N odja algen tristi, dja el tinha kel sensibilidadi di odja algen tristi, yo, kel algen la sta tristi. Nton fla si, pora, kuzê ki N pode faze? Ami sê ami foi si, bro, bu ta rapara ami. Yeah, yeah, yeah. Ele pi, eu, sabe que kuzê li ka sta la? Não, kuzê ki nu pode faze go, pa nu cuida go, nu cuida. Yeah. Bu entende? Kuzê ki N prendel tanbe más txeu inda ku Kumba. Mas el fla, kel enerjia di, oh, pamodi kel algen la sta triste, kuzê ki pasa ku el? Kuzê ki N pode faze go? Ah, xa N faze komédia. Yeah man, really good bro. Like, ami foi pioneiro e rapaz hoje que salando e top mesmo. Oracy, tudo tá fala de mim como um referência. Você tá entende? Amor, foi mesmo, tipo, boom. Yeah. E depois tem um talento para aquilo. Mas, começa a fazer comédia. Depois de um ano tá fazer comédia, um ano tá trabalha com internet. E já está, já foi, já está praticamente, já faz 10 anos na internet, quase. Like, na internet, Consistente. Yeah. Tá consistente, mas na internet. Consistente yeah. até um ano só. Mas já foi. Então começa a sentir mal Ku mi me. Tipo, N ta fazeba pesoas ri, komentáriu só nice, ta partilhadu, fama propi. N ta baba kebra kanela, yo, bo ki é Samir, bu ta faze kes vídiu, yo, N ta oia bu vídiu, bu bu bu. Na kel na kel altura era, N ta txomaba el Vines. Bu sa intende? Kantu anu atras ki sa fala del? Kel-li N sa fala di períodu tipo dos, tres anu dipôs ki nha irmon móre. Ya, Períodu ma txeu di kantu anu atras di gósi li pa tras, pa un si N ta staba na Mérka, Kau Verdi. Assim ka Bu ta fazia komédia, bu ta fazia komédia. Ta fazia komédia e. Kantu anu bu tinha? Pa un, txeu fo, ten dos períodu, ten períodu kantu ki N ta fazeba djuntu ku nhas amigu, ten períodu mi só. Oh, fuck. Ma períodu mi só ki N ta konsidera, kel djuntu ku nhas amigus era más kuza di N ta oiá li Merka N ta fazeba tanbe. Kel períodu mi só foi propi mi ta ta kria tudu kuza, ta, bu sa intende? Era 2000 e uh, 2018. Ué, nem ka ta lembra, ma algen ta lembra. Yannick so, sa ta fla, ya, Yannick uh, Semedo. Bu boi, parsan. Yannick, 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 Yannick. Você não sou junto. Hum. Continuando. Então, eu comecei a fazer comédia, tudo alguém terá bom feedback, terá bom fala. Samir, boi é um vencedor. Kel é nha mano ki fla-u li. Vencedor, nos tudo é, nos tudo é. Tene Romário, nha Enquanto nunca desiste de vida, nos é um vencedor. Esquece. Nha mãe me ta odja. Nha mãe me Um abraço para a mãe da LP. Como é que mãe chama? Yaya. É, LP de Yaya, sim. Yaya. Fazer. Então, continuando. Então, começa a fazer comédia. Eu, N ta fazeba tudu algen ri, komentáriu so nice, partilha, tipo kel popularidadi, kel kuza era sabi, né? Ma N ta txegaba na final di dia, di noti, N ta fika tristi yo. N fla, yo, wait, mi sta fixi, like, kuze ki pasa? Tipo, mi sta fixi, N kumesa faze algen ri, N sta fika tristi ami? Nau, pera. Ma na verdadi, ne ka kela ki era prublema inda. Bu sa intende? Ne ka kela ki era prublema inda. Prublema staba tudu na mi. Tudu la na mi, bro. Klaru. Nton mi fika ta atxa, no, ma é pamodi kela, ma é pamodi kela ki ka sta fixi. N fla, no, bu sen kuza. I'm done. N apozenta komu komedianti. Pa oji mi apozentadu komu komedianti. Komedianti é un kuza ki, komédia é un kuza ki N ka ta ben faze diretamenti mas. N pode skrebe sketch, manda algen, N da insentivu, ma komédia é un kuza ki N ta ben faze mas komu lifestyle. Nton, N apozenta di komédia. Desdi kel tenpu, sa fala di 2019, si pa. Pode fla 2018, quer dizer ki 2019 dja N apozentaba. I di la N fika over internet. Fui N kunpra, N kunpra, N kunpra, no, dipôs di kel-la, dos anu dipôs mi N kunpra katxor ki éra nha kontiúdu ki N ta poba. Éra desdi gosi kantu N éra pikinoti, N sa ta kria manenti pa inxina algen, pa N da-s dika, tips, modi ki es ta kria katxor, kel-la, kel-la. Pamodi sénpri N kria sta na internet. Internet foi un kuza ki sénpri N kis sta. Inda oji nha amigu manda mensaji, onti nha amigu manda mensaji, Brian la di Ponta d'Água, abrasu Brian, love you bro. El manda mensaji, el fla si, bro, N ta lenbraba nos pikinoti. Bo, nos pikinoti no, nos ku tipo mi ku 17 anu, el mas grandi ki mi, ta fla ma un dia nu ta ser famozu, tipo na internet, bu sa ntende? El fla, oji odjou na kaminhu ku sa ta bai, N sta txeu orgulhu pamodi N akredita na bu sonhu. É un satisfason pa mi akredita i odjou ta da sertu, bu sa ta ntende? Nton el é un gaju mesmu super di, bu sa fla, nha enerjia, nha volta ten so pesoas ku enerjia perfeitu bro. Enerjia perfeitu, enerjia ka perfeitu, mas eu sei, manera di fala, enerjia top propi, bu sa txeka nton. Pamodi é kela ku ta parau, é kela ku ta pui pa fora, é kela ku ta resebe. É kel ki bu ten na kopu ki sta la, bu ze. Si bu tene whisky é whisky, si bu tene grog é grog, bu ze. I pesoas ki ta ben dau brindi ku bo é kel ki tene mesmu kuza na kopu ki bo. Si bu tene grog na kopu, mi ku agu N ka sa da, yo no brinda ku agu. N ten ki ta pui grog pa brinda ku bo, bu sa ta ntende? Nton, si N tene agu, pesoas ki ta ben brinda ku mi senpri ten ki ser ku agu. Nton, Kontinuandu kuzê ki N sa ta flaba, nton sénpri N kria staba na internet, tipo, não, ten ki sta na internet di algun forma, ten ki sta na internet. Nton N kria kel kontiúdu di katxor, kel kuza éra nice, tudu algen gostaba mésmu, ta kurtiba, ta fla-m, yo, obrigadu, bu da-m xis di kel, kel-la, ta poba la, N tinha e collab bazikamenti si ku T-Code di da katxor banhu, tipo, un séna mésmu nice, tipo, poi é klaru ma N bai na un frikuénsia, pamodi tudu kuza ki N ta faze N ta intrega na el. Nton dipôs di kel-la, na un períodu di tipo 6 mês antis di mi Mérka, N fla si, Pera, ami N gosta pâpia, mi N ta pâpia N ta atxa sábi. I mi N ten knowledge, N ten un background, N ten un stória. Nau, xa N kumesa nton motiva algen pa es realiza ses sonhus. Tipo, imajina, N sta fla-u, nu pensa go, nu pensa mi ku bo gosi LP. Un ser umanu, pa mi, N gosta faze biografia di nha vida. Un ser umanu, du nada, Normalmenti é, oh, xama kritika, xama entra internet ten kritika, oh, xama manda boka. Un ser umanu di repenti, dja N faze-l txeu, só pa fika ben klaru, dja N kritika algen, kredu, ka ta ka ta, bu ta ntende, algen ki nen ka sabe nen di undi ki ben. Ami N ka ta kritika. Mas, Positividadi. dja N, dja N, mesa ta labanta. Dja N, dja N sta na, dja N sta na internet ta faze kel-la, mas dipôs N fla si, no, Pa N pensa, kuzê ki pui un ser umanu labanta, fla, xama i motiva algen a realiza se sonhu. Yeah. Bu ten ki, bu ten ki sta na un, bu ten ki tene otu kuza na bu kopu, kazi. É ka pode ser, é ka pode ser, é ten ki ser agu ma linpu, ki bu panha-l si na kaxuera, si, agu clean, sen nada dentu del. Bu sa ntende? Nton, N ta atxaba ma N staba na un mumentu ki N staba ku un sena, N tinha un kopu di agu linpu, intxidu, pa N pode ba svazia na di, pa N pode ba partia ku pesoas. Nton, N kumesa ta faze motiva na. Na na stories motivo oh hoje labanta da expediente ka bu kuza babababa kel kuza ba ta ten uma repercussão 3 mil alguém ta odja nha stories tudo dia bro tipo kes pessoas sa xinta ta spera propi não sa spera pa um é kuze ke sa ben fla pa um é kuze e tudo vez ki n fla yo hoje kerga labanta fudi dia n toma nha banho li dja n oia bu video hoje nha dia dja sta hoje n sa dal uma beju kel kuza ba ta entra na kabesa wow like you know like it's happening n sa ta konsigi djuda pessoas e n staba feliz Ma é ka era pamó kuze ki N sa faze. Mi dja N staba feliz, é period. You feel me? Dja N staba feliz propi, like, antis disu. Aquel kuza ku fla di Kanye West, ki el fla. Exatamente. Mi, ken sa fla, mi ten ki sta feliz pa N pô-u feliz. Yeah. Bu sa intende? Nton, bazikamenti é kel-la. Nton, kantu ki, kantu ki N staba na kel, na kel kuza, evoluson, babá, N fla si, ok, xa N kria un projetu nton. Di la ki ben motiva o restu des storia. Bu sa intende ki oji nu sta, nu sima ta fla, nu sta na boka mundu. Sta na boka mundu. Bu sa intende? Vizon, vizon era ser famozu ou modi? Nha vizon senpri foi tevi vizibilidadi. Famozu, fama é un otu kuza. Fama é un otu kuza. E fama é konsekuensia. Fama nunka, nunka podi pui fama komu objetivu. Vizibilidadi é objetivu. Pa mi, N ka ta faze so pa mi. Se pa faze pa mi, N ka ta posta-l, N ta faze, N ta poi na tilifoni, N ta fika ta oial di vez en kuandu, N ta bai N ta mostra nha primu, bu ntende? Ma vizibilidadi senpri N kria, mas fama é un konsikuensia, i fama txeu bes é ka mutu bon, bu sa ta ntende? Mo ki mo ki bo bu ta interpreta fama é un kuza, mo ki algen ta odjau ma bo é famozu é otu kuza, bu sa ntende? Pamodi ten txeu pesoas ki é infamous, mutu algen ta atxa ma es é famozu, nau es é infamous, bu sa ntende? Es ka sa ser es ka famozu pa un kuza puzitivu. Bu ta percebe que ela é, é um coisa contraditória, um coisa que ta abrange muitos outros campos. Um outro Só conversa. nunca ta chega lá, você entende? Então, basicamente, sempre quis ser, tem visibilidade, sempre. Sempre falei, não, tem que ter visibilidade para alguém olhar, para alguém para pedir mim, mas para good. Sempre foi para good, sempre foi para coisa bom. Você percebe? Pa kuza bom. Você faz rei de bom trabalho, que ela te ajuda Thanks. muito. E, ah, bom, John foi lá, a mim tá sempre tu ouve motivation video. A mim que as coisas, boa minha vídeo que põe hoje, a mim que as coisas que ainda falei lá, não tá, não tá vivel. Não tá vive, tá puxa minha cabeça. Não tá vive, não tá self-employed para 7 anos. So, muitas pessoas tá querer ser self, tá querer ser seus boss, tem Só seus abrir um cabeça. negócio. Mas boco tem bom negócio, tem um barrel, bom que eu usa a palavra em Moça, inglês. frio, mo. Como que tá falando battle na. Não pode pôr hit, mas. Ah? Não, battle é luta. Tem, tem uma luta de com a cabeça todo dia de levanta de cama para ir na bu own. Na bu own. Então, para bu criar aquela motivação lá de boa, para você trabalhar para alguém, você bem posso que você você botar para rua, falhado. você falhar, você pôr para você você um coisa por trás, mas aqui bu self-employment tem uma opção de que levanta sem crer. Mim tem que ter motivo na minha cabeça para falar se levanta todo dia e saber get this money. E minha mulher às vezes falando, LP, levanta e um trabalho, né? De levanta madrugada dentro do sono, não tem uma opção de ficar ali, não pode acabar sem crer. Mas pô vence com aquele battle every day de sério, pô bem. Tem que te levantar, tem que te bem, tem que te ajusta a conta, que tem pão, pão. Yeah, então por isso que ainda bem mais naquela área de motiva pessoas. Hoje, minha vídeo, coisa que eu acho daquele vídeo que eu põe hoje. Essa foto, depois tem fogo, essa foto. Tipo, e aquela não está perdendo tempo na internet à toa, bro. Tá consumindo só coisa negativa, depois aqui nos dias, cara, muito fixe. Ah, coisa que passa. Tá consumindo só coisa negativa. Aqui nós vida que muito fixe. Ah, coisa que só passa. Não, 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 calma. Para. Calma. Para tudo coisa. Aí se manda, aliás, um pessoa te chama, para mim, muito não gosta de falar com alguém, mas tem limita tchau. Mas ele tá gastou energia e você tem vital. É que bom. Minha que é psicólogo, aquilo que alguém tem que entender. Minha que é psicólogo, não entende de psicologia like that, para falar tipo, a mim é um especialista, não entende que é base de base de base para não doida. Você entende? Então pessoas estão chegando a mim com perguntas tipo, oh, o que você pode fazer naquele sentido de você pensa assim, não. Tá falando, não, chama papel com como amigo. Que assim, eu é amigo, oi, prazer, sabe? Você entende? Você vira um carro. Você não é o carro, blá, blá, blá. Você está fazendo barulho, você está ah, você carro que você. Para que não você continua a conduzir aquele carro lá. Pull over, fecha o motor, desce de carro, põe o telefone, chama a coisa para bem rebocar o carro, leva o carro à oficina, onde é que o carro tem, irmão. Ah, nunca tem dinheiro, tá parece. Você parece uma festa, você que tá fazendo, bem, então pode que tá parece para o compo, o carro que você que está fazendo barulho, que você andou fixe. Você percebe? E o carro é que você é bom mente. Às vezes não tá drive like reckless com a nossa cabeça, bro. Não sabe, mas não sabe se ajuda, não sabe, mas nunca se fiz, não sabe, mas não tem pensamento negativo, não tá continua lá. Não, um dia tá passa, não, um dia que tá passa. Um dia que ele com o pai, com o levanta, foi não, chão, E bom que tem para que ter- carro, desliga o motor, desce de carro, põe o telefone. O que é que ele põe o telefone? E ativa a consciência. Para que está assim? Primeira pergunta que eu tenho que fazer com a cabeça, tudo sério para amanhã se acorda triste. Para quem acorda triste? Oh, não tem mãe, não tem pai, não tem coisa. Já foi no sentido global. Há quem fala que ela aqui que tem ainda tem algum coisa. Já foi, não te perde mãe, não te perde pai, não te perde, não te perde tudo que ela, não te perde algum coisa. Não te perde tudo coisa que não tem, não te perde algum coisa. Mas se não perde nossa cabeça, não perde tudo. Ok? Que ele tem que tem que porque pode sentir medo de perder alguém não. Sentir medo de perdeu. A única coisa que você tem, bro. Você entende? Que as pessoas também para complementar, para completa. A boa gosta de ele pisa em ele. Ele é ele sem bo. Você é bo filho é ele sem bo. A boa é boa sem bo filha. A minha mãe sem minha mãe, minha mãe é ele sem mim. Por isso, nós é nós, depois não te complementa. Alguém que pode fazer o feliz, você sabia aquela? Ninguém que te consegue fazer o feliz se você está feliz. Com cabeça, yeah. Você percebe? Então é aquela foi. Há quem fala, pai é telefone, você chama, aquele telefone é aquele consciência. Você ativa a consciência. Tem janela traumática que nunca enjoy, não. Tem uma água de um alguém que fazia uma loja em 2007 que só mais toma um bicho. Sa karega, sa karega-l pa dia di oxi. Bro, N sa ta fla-u, e ten komentáriu? Oh, e nha Anildo, nha brother, e fla undi ki bu buska forsa di ultrapasa kel fazi di konflitu ke se pessoa ke fla ma es ta ma es staba tipo frustradu. Bu intendi? N intendi sin, N ta responde-l ja, guarda-m kel pergunta la. Nton kel-li sa fla-u, xa-m so pa finda kel lójika ki N da-l. Vai kel-li sa fla-u, dja bu disliga mutor di bu di bu karu? Dja bu dixi, dja bu txoma? Bu sente pamodi txeu bes nu ta fla si, ah, i ma, ma, no, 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 no. Ah, ma ma, ma ki sa ben djuda-u, é kel ma la ku sa poi. Bo ma é un barera. I, Samira, oja, N gosta di ba praia, ma. Samira, N tinha gana fazia vídeo, má. É kuzê ki N ta fla-u? LP, ah, dja N faze vídeo. Yo, N sa fazeba, má. Não, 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 ba faz vídeo, mo. Yeah. Má é pa quê? O kel má la é kuzê ki ta faze, é kuzê ki muda kel má la? Nada ka muda. Mi, oh, N ten preguiça. É kuzê ki N fla dias. Oh, vídeo ka ten manhan por motivos maiores. Preguiça. Mi N ten ki ser sinseru ku nha kabesa, bro. Yeah, ten ki Mi ser ten ki, mi sinseru. ka sabe, mi sa enganou, má N ka ta konsigi engana-m. N pode enganou, má N ka ta konsigi engana-m. Dia ki N engana-m, N ka sa bon di kabesa. Nu sa Dia ki ki kons, dia ki konsigi ngana bu kabesa, bu ka sta bon di kabesa mas. Nu tene planu di faze un podcast pa nu xinta pa nu papia si, ma Ma so i nu poi ah data nu fazel. Samir i não não não. Oh mo, nu bai manhã. Ele Nu pi ele pi ele pi yo, fala pi, nu ten ki ta da replay pamodi kel otu live, kel otu podcast bu fika ta travam ku el xan papia. El fala, ah, nu ta ben organiza. Fala, não, manhã, 3 hora. Oi. Não, kel sa fla, a partir do momento ki bu ingana bu kabesa, dja bu doda. Não, bu, é, pode ser possível, mas dja bu doda. Bu sta num estado ki bo mesmo sta acha ma bu sta ingana bu kabesa. Tipo, bu mentira ta bira bu verdade, kel-la dja bu bai. Bo dja bu bai. Dja bu bai, ya. Abo dja bu bai. Bu sa ntende? Na se, sim, ta, bu sa ta fla, é, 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 kel-li, kel-li é doença, bu sa, mas sa fla. Xan, xan so termina dise sin, sima N sa fla, dja N fla-l tudu kel-la, el fla, i ma, N fla, nau, dja bu, dja bu sta eradu dja. Nau nu sentidu di julga-u, mas nu sentidu tékniku di fala di mi, sima N ta, sima N ta uza kel lójika ta faze sentidu pa mi, N ta atxa ma el ta faze pa bo, ne? Nton, i si bu ben pidi-m ajuda é pamodi dja bu odja algun kuza na mi ki bu ben pidi-m ajuda, ka si? Nton, kel ma ki dja bu poi la dja bu straga tudu trabadju ki. Torna kumesa di novu sen kel ma. Ma, tô na volta di novu sen kel ma. Pamodi ku xinti perdidu, volta pa inísiu. So bu sta na rua ku xinti perdidu, volta pa undi ku kumesa. Abo nunka bu perdi un kuza, ba volta pa undi ku anda. Tudu kaminhu ku anda pa djobe-l. Bu ka ta perdi un kuza pa djobe-l la undi ku kaba inda. Munti bes nda tene, nda tene, ami nda tene munti kuza, trabadju, anything, pa mi xinta li pa N faze un vídiu, pa N xinta, pa N poi enerjia pa tudu kes, alves N ta xinti, N ka ta xinti vontadi di faze-l, ma N ta, N ta fla, yo, xa-m bai. N ta faze un pokinhu, N ta kumesa ta da un pasinhu na el, ti ki alvês N ta inda kaba pa flui, N ta kaba pa fika la sabi, N ta N ta faze-l. So N ta uza regra di show up, el pi kel ka ten má na meiu, nu bai, bu meste sta la, bu meste faze-l, e e kuzê ki N fla na vídiu, e pesoas successful ta trabadja ka só óra ki es krê, pamodi es ten ki ta trabadja. Yeah. Bo, pessoa, ba gym, bu ka ta ba gym só pamodi bu krê. Munti dia bu ta labanta sen vontadi di ba gym. Ma bu ten ki ta ba gym. Bu ten ki ta show up. Mostra kel pergunta otu bes, dipôs kel pika fala. Di pergunta di nha manu uh, uh, Nha irmon, ok. Uh, ma ki ultrapassa kel pergunta? Pô, eu falo tudo que não. Uh, ok. Tipo, é, é simples. É, é simples, alguém fala simples, eu pensei simples, mas é que é simples. Mas tipo, não tive apoio, né? É que foi mim só. Alguém fala, ah, tá, é que foi mim só, não. Minha avó nunca desiste de mim, num sentido de vida que tem, bro. Nunca. Nem quando que eu falo assim, ser minha casa. É que desiste de mim, não. Para mostrar fogo. É flan que lá, pe pode, pe sombra, mas mim sai, go. El é fla-m so pa es sombra-m, ami N sai. Nton, tipo, el nunka dizisti, nunka eu. Se el for, nha avô é kel algen ki staba la sénpri, bro. É un algen ki N ka ta brinka ku el própi, cuz. Bo li tene 10 ton, gósi li el fla-m sa meste 10 ton, é kel 10 ton ki N sa da-l, bro. Skese, bro. So, Você no, entende? un, un pontu li, Sanson. Bu fla, ah, bu avô txiga di fla-u kel-la? El fla-u, sai di nha kaza, ka fla-u, bu. Não, el fla na, no, no momentu di raiva, ami N toma la sériu, N tinha gana saiba. Sa ideia na momentu di raiva, ma na kel mesmu manera ki bu panha kel kel kuza di bu irmon, bu ben odja-l, bu ben tra kuza del, ki bu fla ma bu tra kuze del, é tres kuza, é kuze? Nau, kantu txan fogo, kantu ki N sai di kaza di nha avó, N prende mas 20 mil un kuza. Izatamenti, kuze ki N sa fla-u. Ke sta na baxu di kes tres bazi. Kuzas ta kontise pa un razon. Ténpu ta ben mostra-u pamodi ki kel-la kontise. Ka So, ténpu. uh, ténpu, alvês Ka, ténpu. é, ko fa ténpu. Ténpu ka ta mostra-u nada, bo. Bu kuriosidadi ki ta mostra-u. Ténpu ka ta Bu mostra-u. kuriosidadi, ya, tanbê. Ku ténpu ko bu ta fika kuriozu. Bu pode fla kel-la, bu pode uza kel-la komu kuza, ma ténpu ka ta mostra-u nada. So fika pa ok. Un izénplu, antis bu kontinua, un izénplu kurtu, poku ma ténpu ka ta, ma ka ta mostra-u nada. Labanta sénpri manhan, xinta tudu dia na mésmu lugar. Bu spera pa tempu midjora bu vida. No, bu ten ki ta, bu ten ki ta move. Isso ta fala, nton, nton nu ka ta pode mexe. pina tempu, é kala. Ah, N ta spera nha tempu, nha hora ta da. Não, é ka So, assim não, bu ta labanta, bu vai fika preparadu pa oportunidadi. Oportunidadi ta txiga mé. nu sta dentu un Mas bu ten ki país. sta preparadu pa el, be. Abo li na Merka, izénplu, bu ta odja maioria di rapaz ki é successful la na Brockton, ki ta own business, body shop, ki ta own maioria, bon, pa kel ki N konxe, Txiga li sen dukumentu. Ka ten ka tive apoiu di família. Se stória, nos stória, pamodi mi men ten mesmu stória, é tudu kel mê. Ben sen dukumentu, dja spidenti pa kaza, mora na ka família, botadu pa rua i ba trabadja kes trabadju más mariadu ki ten. Má é nos ki vense, é nos ki konsigi algu. Ki konsigi, kes minis ki nanse li, ki fla tudu kela, tudu mamada, tudu kuza, ka Ki normalmenti maioria des ka konsigi nada. I ma na kes tempu ki nu sta na kes struggle i nu tinha ki ta pasaba pa kila pa fazenu omi ki nos é oji, pa danu kel forsa, koraji, pa danu i moral di luta. Pa, i ma sima bu ta fla, ó ku bai pa tras, dentu kel kuza la ó ku bai pa tras, kes kuzas la krianu un, un Un, é un trauma, pode fala trauma, right? É un, ya, bu, bu, bu ta fika ku un anger dentu bo, xa-m trabadja pa mostra-s kes pesoas la ki pon pa rua, ou ki xa-m vense mostra-s ma N ta, ma N, Bu bu ta intende? uza, bu ta uza, bu ta uza un fator externu pa Ya, motivau, kel-la é pa, eradu pa konpletamenti. motivau, ya. Maybe Bu ten eradu, ki ma ser, a, a nau, ten é ka monti algen ta uza-l. maybe nau, é eradu dimas. Ok. Ok, ker dizer ki si kes pesoas ka izisti bu ka ten motivason mas? Ok, si tudu kes pessoas ki faziam mal, nu, nu, Kel é un di kes kuzas ki ta motivou. É Não, un mas di sa kes ta ki bu fala, pode kel uza. energia la em si, el é errado. Ok. Pamodi é un trauma ku ka kura, bro. Abo é traumatizadu. Nu poi asi, klaru, oh, bo é traumatizadu. Kel algen traumatizou. Traumatizou, ya. Você entende? Kel algen traumatizou. É ka deixou fixe di kabesa. Então, bo ku sa ta, bo sa di, imagina, gosi N ta diskuti ku, N ta diskuti ku bu mudjer, N ta deta ku bu mudjer na kabesa. Ah, é fla-m kili, é fla-m kela. Bom dia, la ta deta go tranquilo, se vira, nem ka se lembra di mi. Nem ka se lembra di mi. Ami ele traumatizam, ami ka konsigi traumatizal. Pamodi ele trabadja se ser, ele fala, não, keli nga ta dexa, nga ta permiti pa keli energia ele entra. Téknika di DCD, kuza ki N fla onti. Duvida, kritika i disidi. Bu ta duvida tudu kuza ki algen ta fla-u. Mi kualker kuza ki algen ta fla-m, ou puzitivu ou negativu, N ta duvida. E, pera si. Ok, N ta kritika. No, ka pode fla-m asi. Ah, fla-m asi, ma bu ka ta. Ah, dipôs N ta disidi kuzê ki N ta faze ku el. Ya, ma bu sa ta fala num knowledge más deep. Maioria É di más nós. deep pra ki nu ten ki ta bai. Bu sa ta fala num knowledge más deep. Maioria di nós é si ki nu ta na kel pontu la ki nu ta No, pensa. N sa fla más deep no. Nos kriolu nu ka ta liga, nu ka ta liga sentimentu, bro. Ah, é papia ku bo mal. Ah, ko liga no, ma el é si. No, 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 no. Kuzê ki sa ta faze-u na bu kabesa go? Bu ka sa liga, di li xis tempu ben un adultu i traumatizadu, bu sa kria mas un mininu traumatizadu, mininu ta kria mas un mininu traumatizadu, sosiedadi ta fika un bosta. Sima nu teni oji. Exatamente. Bu sa precisa fo, é ka ah ko liga, ah i kuza. Nau, é un kuza, un trabadju ki ten ki ser fetu, bu ten ki ta pega la pa bu, lembra ku tóxiku independentes. Kal des ki ta kria staba drogadu na rua mariadu yo. Xa, ok, nu bai más deep inda. Un algen dja tra se vida, un suisídiu. Ok. Imajina, un facto, un, nu, nu, nu papia sobri suisídiu. Kazi, tudu algen ki ta komete suisídiu, e ten uma sedi pa vive, bro. So ki kel trauma ki tinha, kel dor ki tinha dentru del é más grandi inda. Sim. Suprimi tudu kel kuza ki pode ben oiá di puzitivu ki ten na vida. N ka ta pertense li más. N ka sta xinti gana vive. N ka ten más nada pa N ganha, pa N konkista. Nada más ka ta traze-m alegria i filisidadi. Sabendu ma úniku kuza ki podia traze-bu alegria i filisidadi, úniku kista ki bu podia tinha, éra bo mê. Ningen ka inxina-l kel-la, ningen ka mostra-l kel-la. Oh, N ta kunpra karu, buah, N tene nha karu. Si mê, bu ka ta ser Duranti un felis. simana, duranti un mês, N ta laba-l ki ka ten ningen. Má dipôs di xis ténpu, bu ten karu suju, nen ka ta liga-l. É normal, ya. Nos, nu sa, é, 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 um, é, um, é um fenómeno que ta kontise na nos kabesa. Nu ta kustuma ku kuzas. Bu sa ntende? Gosi ki bu ta kunpra un kaza, yo, duranti un mês bu sta fantástiku ku kabesa. Mi, yo, mi é brabu propi, kel-li, kel-la. Dipôs bu ta fika friu ku kel kuza. Si algen ka papiau di kel asuntu, nunka nen bu ka ta lenbra, nen bu kunpra. Yeah. So bu ten, xa da un izénplu klaru, kel kuadru li, dés ki, dés ku anu ku pô-l na paredi, kantu bês ku toka nel? Dés ku anu ku pô-l, kantu bês ku toka nel? Antonti li N toka. Mas sa Mas é dja tinha raru. monti tempu ya ki N ka Ki dia ku tokaba. ben un xinta li bu djobe kel kuadru? Fla, pora, kel lus la di riba la é bunitu. Yo, el ama kel dizenhu, mó ki es faze-l? Ki dia ku faze kel-la? Nu ka ten kustumason ku apresia u belu. Apresia kel ki nu tene gosi li, bro. Nu sta fokadu la na kel ki nu pode ben ranja, nu ta dispreza kel ki nu tene gosi li di un forma inkonsienti. Pami iPhone 16 dja sai. Pora, ma ave, es ta tranka mo. Apple é noia, nu ten kel kuza la. É so mintira, é un kuza ki nu ta kria na nos kabesa, é psikolójiku, bro. Yo, Apple é noia, mo. Pamodi ki es, pamodi ki gosi ki es ta tranka? Nu móvel ka sai, nu móvel ka sa tranka. Nu móvel novu inda ka sai, nu móvel ka sa tranka. Ta sai móvel novu, tudu móvel ta tranka. É psikolójiku. Pamodi ki, pamodi ki nu gosta algen di Samsung ta riklama mesmu problema? Yeah. Es é mesmu, é mesmu empresa, é telefónica. Mas sa fla, é psicologicamente, é tem um gatilho lá, é tem um cena lá que, que é trauma, nu ka ta tratal, nu ta atxa ma é normal, é ta fika, é ta, é ta começa a ficar no mais txeu. Você entende? A mim nta entende assim. Si man ta, si man lê Augusto Cury, nta lê Augusto Cury txeu. Augusto explica, el ta explica janela trau, traumático, você entende? E janela, e janela benéfico. Janela di bom, janela di mau, ku ta kria na nos cabeça. Gosi el ta koba na nha mãe, nta kria um janela traumático. Dependendo na fase ki nsta, nta kria um janela traumático. Oh, dja koban, nten raiba del. Não, ma ele ontem ontem fazer um elogio, janela benéfico, bum. Oh, ma ontem ontem ele, ele dá comida, bum. Ma ontem ontem ele, ele fala ma mi, ma mi nice pessoa, bum. Ma ontem ontem ele levanta ele cou, bum. Aquele janela que existe mais, eu não cura aquele trauma. Nunca, nunca gosto em gostar dele. Mas podia que curar aquele trauma e ficar com raiva dele para o resto da minha vida, bro. É um trabalho que eu tenho que fazer. É, é sensível dimás. N sa papia si ta pensadu ma é fásil. É sensível dimás. Pa bu ba intende kel kuza. Onti kontise un kuza mi ku bo, N ka ta fla kuzê, pa un segredu di mi ku el. Kontise un séna bu fla-m si, Uau, man! Bu reaji asi, dja ma noi. Bu fla, dja N kurtiu más txeu. Pamodi N reaji di kel fórma ku N speraba ma N ta reajiba. Pamodi mi, sima N fla-u, un trabadju ta faze ku mi mê. Bro, pamodi ki N ka ta kritika nha kabésa? Mi, munti atitudi ki N ta toma, atitudis ki é inkurétu, N ka ta kritika nha kabésa. N ta fika la na. Ah, N faze-l, N ten nhas motivus. Pamodi ki mi ta kritika-u abo go, kazi? Yeah. Bu ten ki ta auto-analiza sima el fla, bu ten ki ta via, bora, viaja pa dentu bo, intendi kuzê ku sta faze. Ok, pô, dja N kebra un kopu. Nah, N tinha mon lolon. Algen ta kebra kopu, bo é dodu, ki kebra kopu, bo ka ten kabesa na lugar. Yo, tipo, abo é inkuerenti, abo é hipókrita, bu sa ta intende? E ten tudu kel, kel sensibilidadi, bu ten ki ta intende-l, é un kuza, yo, é un, uma konpleksidadi crazy. Ti mi inda N sa ta tenta intende, Yeah. bu sa intende? Ma é kel-la. Mó ki nu kriadu. Pun sa forward. Ya, janela traumático. Giovana, câmara também vou pôr na mim também. Gostou, tô pôr na mim. Sanfo, sanfo, e, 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 e a mim soltaram txeu na infância, txeu. N ka ta justifika, é errado, completamente errado, mi é contra. N ta fla, N ta reafirma, mi é contra daji na mininu. Ka nhos ba, bu ka nhos obi kel kuza li pa nhos ba uza na nho mai ku nho pai go. Kel é nhos problema. Bu mãe comenta orgulho di bu criação. Ma. Kel é ki ki fla? Bu mãe. Kal nha mãe go? Samira? Samira, Ah, é. assim, ah. É nha mãe, bro. É nha mãe, mãe, nha irmã. Então, kel é fo. Me contra sota menino. Totalmente contra. Totalmente contra, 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 contra. Pá, mi kuza ki N ka ta admiti. Você entende? Pamodi ki N ta fla kel-la? Pamodi si bu ka viaja dentu bu própi ser, bu ka ten, primeru, primeru lugar, bu ka ten kapasidadi di kria otu ser. Primeru lugar. Si bo é un ser ki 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 ten máguas, ten traumas, ki é kuzas ki, mo ki N ta fla-u, ki é básiku, bu ka sa kura-l, bo é inkapaz di kria un otu ser. Intende? Si bo ka ta konsigi rezolve bus prublémas internu, bo é inkapaz di kria otu ser. Si bo é inkapaz di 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 diskulpa un algen suma e pasau na bixa bu frenti ki ta ba trau pa mais o menus un minutu di bu vida la sin, bo é inkapaz di kria otu ser. Si bo gosta di un algen sta faze un sena ki ta bai djuntu ku di bo, bu sta xinti un kuzinha di inveja, bo é inkapaz di kria otu ser. Bu sa intende? Si gosta di bu fidju dja ben dja faze un kuza ki é fatela i bo bu ka souber ba intende pamodi ki el faze kel kuza fatela, bo é inkapaz di kria otu ser. Si nunka bu konta bu fidju bu magua, si nunka bu konta bus fidjus bu frustrason i bu tristeza i bu maior disepson, bo é inkapaz di kria otu ser. Bu sa ta intende sa flau? Ma na inkapasidadi nu ta faze simé. Kantu algen ki é inkapaz di ser dotor ki oji é dotor? Kantu algen ki, bu sa ntende? Yeah. Inkapasidadi é relativu. Nton sa flau, munti pais oji ki nu tene, sen kre julga, sen kre kritika, é un analizi ki N sa ta faze, é son pesoas inkapazis di kria otu ser. Inkapaz. Pur isu ki nu ta kria, nu ta raise pesoas ki nu ta fla, ah, é kulpa di ses pais ki skodje kel kaminhu. Pamodi ki otus ka skodje? Bu ta persebe? Bu ta pensa tipo, ah, mi N toma disizon, N toma kel-li. No, modi ki, kuzê ki N dadu? Kal ki foi bazi ki N dadu? Kuzê ki N inxinadu pa ma toma tal disizon? Modi ki N ta, N gosta di un algen dja koba-m na rua. Nha tiu fla-m é pa da soku na rostu. Nha mai foi pa pa N ka leba dizaforu pa kaza. Ok, yo, bo sa koba-m, kel-li, kel-la. Dja nu kria rivalidadi li di dos ténpu. Nos é ta, i N ta bai, N ta mata-l. N txama kadia. Ai, nha genti, free my nigga. O el undi ki leba-u? Razu. Yeah. Intende? Tinha un jóven ki tinha otu jóven, ki ten fidju ku otu jóven, ki é traumatizadu, ki kria más un jóven, ki traumatiza, ki oji sta na fin, se fin é na kadia. Bu sa persebe? Se fin é homeless, se fin é drogadu. Sa ta fla-u, intende bazi, undi ki sta prubléma. Ok, algen dja koba-u na rua. É kuza ki, é kuza ki N fla-u anti di Jezus, menti di Jezus. Oh, sabi, bu kre pa algen ser mau Jezus, keli kela, bu ka ta konsigi. Bu ka ta konsigi ser mau Jezus, nen su tenta 5 vida sigidu bu ka ta konsigi. Mas, intende mo ki Jesus ta pensaba. Jesus na, na momentu di maior, txan leba, txan viaja ku nhos gosi li dentu di nha konhisimentu. Jesus na momentu di maior tenson, e tivi kalma. E guardas flagra un, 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 mo ki ta fla na kel tempu, ki traison, traison é mo ki ta txomadu na kel tempu? Mo ki ta, mo ki ta fla traison? Traison, traison, e tinha un palavra assim, adultério. Adultério, es pega ali em, em ato de adultério, então es bai ku ela passa por pa ser lixado, lixamento, você ter dia ku pedra. Pedra já, né? Então, uh, tudo alguém panha pedra, que as pessoas sabem lá, eles hoje é Jesus, tá, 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 tá bem. Então eles perguntam, Jesus, Ali li, e komete kuze kuze ki nu ta faze ku el? E guarda staba la, i Jesus era era alvu di guvernu. Bu sa ta intende? Era alvu di impériu. Anton, Jesus, na mumentu di mas kaus, kualker resposta Jesus daba, el sin podia komprimeteba el se vida. Bu sa ta percebe? Kuze ki Jesus faze? Kal ki foi primeru Jesus, kal ki foi primeru resposta ki Jesus da? Bu ta lembra, mo? Mi ka sabe. Ma dja fla mi el onti. Ken, ken ki nunka peka, ken ki nunka peka pa, pa da primeru. Dexa el fla. Es kel, ok, tudu nos nu konxe. Kel ki nunka peka ti ki atira primera pedra. Foi primeru resposta di Jesus. Kel-la foi sigundu resposta di Jesus. Primeru resposta di Jesus foi ka da resposta. Ta viaja pa se interior. Jesus viaja pa se interior. E bai intende. Não, pamodi ki as pessoas la sa faze kela? Pamodi ki es ta pon ami na posição di ben. Você entende? E viaja pa dentro di se ser, e intende undi ki staba resposta. Você entende? E e da. Kal ki foi resposta? Ken ki nunka peka, ki atira primera pedra. Resposta mais. Nha mãe comenta, nha mãe comenta, quem que nunca pega vai ter yeah. primeira pedra. Então, quer dizer, aquela foi a segunda resposta, você entende? Então, aquela primeira resposta que deu foi cada resposta. Então, aquela foi, alguém gosta de bem, cobou, já insultou. Acabou de resposta, viaja para dentro de você, bu entende aquela situação que está nele aquela hora. Mó que bu te quer sair de lá. Bu quer sair de lá, nós dois com raiva, companheiro, bota mata ele, te matou, nós tá briga, mó que quer sair de lá. Uhum. Oh, me cobardo. Modi? Bo é konsienti, bo é un jóven intilijenti, bo é ka kobardu nau. Ke ki ta fla kobardu? El tene prubléma, el tene trauma, ses mai ku ses pai ka kuida des dretu. Ok? Intende? Ô ses amigu ô influénsia ki es tiver ka sa ta kuida des dretu. Gosi di mi ten un amigu di meu, pur izénplu, sa ta fla, ipotétikamenti falandu, é amigu imajináriu. Pur izénplu, si N ten un amigu di meu ki sta na kaminhu mariadu, N sa ta fla-l si, Yo, N ka ta julga-u, é bu kaminhu i faze mo ki bu kre, kel-li, kel-la. I N sa kontinua ta anda djuntu ku el, N sa eradu. Nha. Nseradu, ya. Nseradu. Pamodi mi ka kel, N kre kel-la pa mi? Nau. N kre kel-la pa el? Nau. N kre kel-la pa nha fidju? Nau. N kre kel-la pa nha família? Nau. Nton pamodi ki N sa ta pirmiti pa el pa el faze? Pamodi ki N sa ta dexa-l el pa el faze? Pamodi ki inda N ka fala ku el? Pamodi ki inda N ka invadi se ser? Pa N entra dentu di el pa N intende kuzê ki sa ta pasa. Bu sta intende? Txeu bês nu ta pergunta algen, Mó ku sta? Bu sta fixi? Ah, N sta fixi bo, kual é go? Sénas mó ki sta bai. É ka kel-la nau. LP, mó ku sta? Responde-m. Sta fixe. Não, LP, mó ku sta? Ali xintadu na podcast ta fala ku Samir. Inda bu ka intende. LP, modi ki bo bu sta? Ta respira. Kel esa fo. E respostas ki N ka meste. Meste sabe mó ki bo bu sta. Yo, yo, N sta fixe ma onti, tipo, N staba si tristi, bu sta txega, N sta pensaba na. Responde outra. Mas deep, não, bo sta fixe. N sta kre só pa introduzi. Mas deep, bro. Nu ten ki ta bai mas dentu di algen pa nu, pamodi nu ta fasi, nos, Ten munti algen ki ta fla nos é ah nha midjor amigu, nha kuza. Bu ka konxe maior, maior mágua, bu ka konxe maior medu, bu ka konxe maior frustrason, bro. Bu ka Kila, kila konxe. nu ta sukundi, kila nu ka ta kre xpo Pamodi nu ka fora. Nau, modi ki nu ka ta Modi si algen ka perguntanu nu ta risponde? Dja sta na meiu di un palestra bu risponde? Oh, i Ma si la kuza ku sa kre papia, para. Si algen perguntau modi ki bu sta, kuzê mi é supostu Nau, rispondeu? ka tudu algen, ka tudu algen. Ten pesoas, é ka na bo ki ta risponde, sta na ken ki sta perguntau. É ka bo ki sta responde, sta falando na ken ki sta pergunta. Mi gosi li, si sta fala ku nha irmon ku nha irma, N sta papia ku es otu diferenti, bro. N sta papia, nha irma ta, nha irma si sta na live, ma manda-l tanbe, si ka entra, esi é problema. N fla-l, N ta punta-l ma ke sta, ma N ka ta punta-l ma ku sta, ei, N sta fixi o nau? Diana, qual é? E contan. Que ta abri ku mi, ta dizabafa. Pexinho ti ba un sala pa el. Minis ki sa ta odja na kaza, kel-li foi un Onti na tilifoni nu rezolve nu sa ta ben xinta frenti kambra nu sa ben ten un dialogu so konversa sa ta flui li sa intendi i N sa atxal memu interesanti. Ele pegou sa enfatiza ma sa ser so un konversa pa Tudu podcast é so un konversa mesmu ku faze pergunta é un konversa mi. Ai mi. Pamodi normalmenti é so artistas ta sta li ah ya mi N larga múzika na tal tempu N sa fala kel-li é otu kuza kel-li é otu kuza kel-li sta na otu. I nu sa ben sta li tudu sexta mano. Tudu sexta. Fechou. Nu ta, nu ta, nu ta tenta traze algun konvidadu. Uh, nu ta tenta si parse ou não. Pode ser mudjer, pode ser homi. Nu ta pode fazer, ser... nu ta fazer kontise, esquece. Não, continuando, que não, já acaba. Já Não, passa. não, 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 põe aí. Não vou ficar de manhã, só crer. Vou que enganar, não. Não, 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 não vai, né? Já tem pergunta lá? Essa pergunta na live? Não. Interessante mesmo, minha mãe que fala. Mamá, mo ki sa? Bora chips, mo. Hoje vovô txomanu na linha mau ka panha. Debe sa na trabadju. LP, temos um kuza ki nu fala, ma nu ta falaba. Gorete fazi anu Antes antes. nu ka ta tinha kel konversa la não, mas kel konversa la rabenta ku nos. Txan kume la. Amodi? Kuzé? Konversa ki tive antes rabenta ku nos. Konversa rabenta ku nos. Nu ka, nu fala tudu kuza antes. Hoje dja fika like. Você entende? Tá bem. Fé na Deus. Fé na Deus. Não, quer dizer, ok, abo, abo kuzê ku ta intende pa, por exemplo, quem falou assim, um mago, kuzê ku ta intende pa um mágoa? Mágoa é um, alguma coisa que acontece com nós que ainda nunca livra dele, não tem ele dentro de nós. Será que é aquela que é a resposta que, que tem que ter aí? Ah, tem ele dentro de nós. É, é Kuzê ku ta mágoa, intende é pa trauma, então? Até feriu. Ok, kuzê ku ta intende pa trauma? Bom, na minha visão é a mesma coisa quase. Ah, então quer dizer, foi. Então quer dizer que tudo mágoa tá causou trauma. Tudo uhum. trauma tá causou mágoa. Assim, está anda junto. Então, por aqui, por exemplo, quase eu termino um relacionamento. Já termino um relacionamento, aquela pessoa, eu gostei daquela pessoa ainda, tu fala, termino, não, não gostar de comer, mas não dá, na como cada, aquele, aquele. Algum dia você ainda pode entender tudo que tudo que ele sente. Viaja dentro daquele relacionamento, para entender tudo coisa, mo que boa, mo que ele age. Yo, passa a bola. Messi, é isso? Passa a bola. Messi, lá. A mim, bom que só estou fazendo viagem, né? Aqueles muitas coisas ali, aqueles muitas conversas de ontem, bom, não hoje umas coisas. Empreende, tchau, bom. Yeah. Mas eu falo para Mari, tem que estar. Mais, mais, importa, mais importante que sabe é pratica, bro. Uhum. Para não saber muita coisa. Não sabe muita coisa, mas não tá pratica. Nem 10% de coisa que não sabe, nunca tá pratica. Nunca tá põe em prática, né? Nunca tá, não tá fica lá tipo, ah, não sabe. Nunca crê, nunca crê. Então fica tipo, sabe, tem conhecimento, longan. Tá falando, sabe, tem conhecimento. Não, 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 tem knowledge. Mas botar pratica agora, botar usa, botar usa o knowledge, botar usa o cena. Pois é, foi, me tudo usa que ainda fala, LP, é cenas que ou é coisas que não mentaliza para um fazer, ou é coisas que já passa, ou é minha background, bro. Não tá para nada que não tá inventa, não. Tudo usa ainda para, oh, que ele entende na mente, já tá fazer, já tá fazendo manente, já tá bem. Bom, por isso muita gente tá fazendo, oh, eu, bom, então vou jogar vence, eu quero dizer tudo o sonho, jogar, não, não. Só não. Pô, comer, comer na podcast, primeira vez. Nunca que tive, eu tenho um podcast que eu estou comer, eu fico, ah, pô. Sabe, mo ku te, mo ku te dil ku mo ku te, bom, eu vou dizer que tudo esperto que te, que você hoje você, você entende comentário negativo, mo ku te dil com. É, comentário negativo, isso é qualquer coisa negativa que tem na minha vida. Qualquer coisa tem que estar decidir. Hum. Entende? Duvida, critica, decide. Não tem que estar fazendo sempre, para uma para uma aquela pessoa trazer tempo, para aquela pessoa trazer energia, para bem para bem para um sentir mal. Uhum. Coisa que passa num alguém, para o telefone, chamando ele boca, cham cobal. É que consciente, bro. Nunca xinta comigo para falar comigo. É que consciente as medos, as traumas, as frustrações. É que conche. Mas mesmo assim, eu tenho direito, eu tenho direito de ba criticando, de ba julgando, de ba apontando dedo. Você entende? Então, você tenta pensar, que coragem que um ser humano tá tendo de levantar para pior outro alguém sentir mal, eu. Por isso que falou uma, por isso que falou uma coisa direto é também de menos que coisa amarela. Coisa amarela tem mais marketing, um marketing automático. Uhum. Repara, você tem um live com coisas negativas. Me credo, 2 mil, 3 mil alguém tá comenta um beijo, kkkk, del próprio, Cobal, Palermo, não, não. Mas tem uma coisa positiva. 20, 30, 40 alguém comentaram 3, 4. Você entende? 3, 4. Mas si nu sta koba kunpanheru, nu sta fala mal di algen li sin, mano, tinha Sen da uma soku li sin sen. Nen ka meste soku, nu ta so ta fala, so palavra, fala mal di algen, mano, tinha algen li, mano, es ta print live, es ta manda li, es ta. Mo ku ta odja pesoas ki ta opina, kes meste da opinion, es ta manda un mensaji, es ta un opinion konstrutivu di kuzê ku divia fazeba, mo ku divia fazeba el, i na ses vizon. Mas es ta sa ta odja bu life ou bu trabadju ma es ka ta share. Es ta odja-u poi un video fora, es ta odja-u poi un video fora, es ka ta share. Hipocrisia. Ok, bo ta atxa ma N ta fazeba midjor, ne? Na bu konsiensia, ne? Abo sa faze? Não, não, não. Abo ki ben, ka sa for bo LP. Abo ki ben manda mensagem ta flan, oh, nu faze keli, faze kela, muda keli, muda kela. Oh, LP, luz sa. É kuza ki N flau, LP, luz bu tene kuza, kuza ki N faze? Bu ten luz. Ah. LP, bu ten ki ta muda imaji. Kuzê ki N faze? Bu ben djuda-m ku imaji. Ah! Nton pamodi ki mi sta ta fla kuzê ku ta faze si mi N ka tene soluson pa bo? Mi N ka pode ben fla ma N tene un prubléma si N ka tene soluson pa N da-u, bro. N ka pode faze kel-la, é injustu. Pa mi N ka sebe un novidadi, kel prubléma dja sai ma tene. Ok, kel algen li é manku. Ok, obrigadu. N ka sa, N ka riparaba, mi sta na karinhu di roda, N ka riparaba. Ma bu da-l otu karinhu di roda, bu da-l un kuza elétriku, bu da-l un kuza, bu sa ntende? Nada bu ka faze. Zafó é disnisisáriu. Comecei a fla bel, ou bu fla ou bu ka flaba, bu Nada ka muda. Nada ka muda. É sima tem um meme, ta pui, bu ta pa, tem um rapaz ta papia so porcaria, sa pui meme, ta pui mundu ta gira igual. Nada ka muda, tipo, bu opinião nada ka muda. Nada ka faze. Mas aquele zafó, ou ku ta da, ou ku ta Da critica. soluson. Bai junto ku soluson. Bom, Yeah. pode ba critica, ou pode bai. Pode ser um pessoa dou permissão pa bu criticar, se mesmo ta dando permissão pa criticou, mas ta bai junto ku soluson. Você Yeah. entende? Tipo, yo, LP, bu tene seri, ou bu tene bixurus, ali. Essa, essa contactou pa es, pa es criticou de tudo kel live ku sa faze, de tudo kel bom kuza li ku sa faze, pa es critica. Mas ka das coragem faze es. Yeah. Bu sa foi podcast, es tem uma opinião pa es dou, munti opinião, oh, devia ser basi, devia ser, ma amigo, ki, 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 se, ki começa ta faze, bu ka atxa ma dja ma pesquisal, Abo bu ka sabe- atxa ma dja ntrenha tempo, ma dja ndjubi tudo sobre podcast. Abo sabe, bu sabe ma Elon Musk, ma tem alguém ki N fla, un algen ki finanseramenti esa, esa diskonta kel kel la, bu sebe ten konsedjus finanseru pa da Elon Musk? Bu sebe ten konsedjus finanseru pa da Jeff Bezos? N fla, omis mas riku du mundu, es ten un opinion pa es ba da-s. Es ten. Bro, senpri ten. Uniku tema ka ten opinion pa da, bu ta bai atxa algen ta da. Yeah. Ma abo ki soluson ku tene? Mo ki bo bu sta? Puzisiona. Ah, nha opinion é válidu pamodi N ta pensa, N ta kuza. É válidu sin, ma kal ki é soluson ku sta ta da-m go? Abo sen pun so kritika, da-m soluson. Oh, Samir, i N ta atxaba ma bu devia muda kualidadi di imaji, da-m kamera. Oh, Samir, N ta atxaba ma bu devia pô más lus, da-m lus. Samir, N ta atxaba ma bu devia bistiba, da-m ropa. Yeah. Yo, minis sa ta bisti tudu mariadu. Bu sa ta kunpra ropa pa manda minis? No, kumesa ta kunpra ropa ta manda minis. Ou la abri un loja ki é di grasa, ki tudu algen ta bai ta panha ropa ki el kre, bu kumesa ta fla kuzê ki algen ta bisti. É kuzê ta fla-u, Gósi li pa nha mai ben fla-m, Samir, N ka sta gosta manera ku sa anda, N ka sta gosta manera ku sa ta konporta, N ka sta gosta manera ku sta. No, ben fika djuntu ku mi nton. Yeah. Da-m bu prezensa, N fika djuntu ku bo, N ta prende ku bo. Bu sta intende? Gósi li pa nha pai ben fla-m si, Oh, N ka sta gosta manera ku sa kria bu fidju. Má ku kria? N sta fla-u, bu ten ki ta, antis du ba, é DCD. Duvida, kritika i disidi. Bu ten ki ta duvida di kuzê ku sta papia, bu ten ki ta kritika kuzê ku sta papia, dipôs bu disidi kuzê ku ta fla. Bu ten ki ta faze LP, pamodi sinon bu ta ba ser inkuerenti, ipókrita i ignoranti txeu bês. Bu ta persebe? E bu ten ki ta ten txeu kalma na kel momentu la, bu sabe? I yo ten un kuza tanbe ki N sta na, N sta na kel fazi la ta tenta, izénplu sima ku óki N ta faze un vídiu di motivason, mésmu óra ki bu ba faze un letra di múzika ô ku ba kanta ô ku sta li na podcast ora kualker kuzas ku sa ta faze ami N ta odja N ta odja like this just do it and move nu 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 é moda nu ta chase perfeison nu kre nu ka ta konsigi faze nada pamodi nu kre pa tudu ki nu sta faze ser 100% Nu kre xinta li na frenti kâmara, nu kre sta li 100 pur sentu, ma tudu kuza ki nu sta fla é koretu, ma tudu, Yeah. ma nu, ma nu, ya, N ten, N sta faze un vídiu di motivason, N kre papia-l di manera más midjór, na, nah, just do it, just do it, tra-l fóra, e ka ta ten mésmu rezultadu ki kel otu, the next one ta ben ser más midjór, next one, bu sta intende? E. So bu ka pode get caught up na tenta chase perfeison. Einstein, Einstein ta fla ma no, ma jovem é incoerente. Jovem é tudo que ka tem nada a ver com idade, bu sabe, né? Jovem é ke ki ta xinti jovem, tem espírito jovem. El ta fla ma jovem é incoerente. Nos é incoerente. Bu sa intende? Gosi N tene uma ideia, ah, yo, lua ele é branco. Ma manhan bu pode pensa ma el é azul tanbe. Bu sa intende? Bu ideia ta muda, bu pensamentu ta muda. Nton pamodi ki tudu kila ta muda i bo bu ta kontinua tipu statiku na blokiadu, N ka pode aseita nun nada, mi N ten ki ta blokia, N ka ten ki ta. Sa fla-u. Mi ka sta fla ningen pa ka kritika, pa ka ba da opinion, pa ka kuza. N ka sta fla kela. Ma bai ku un soluson dentu mo. Yeah. Ok, ah yo, mo la ka tene lus. Piskiza lus. Pa, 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 pa. Ou pelo Ka pode menu, dan no. e, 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 ou pelo menu, e, polo, ou pelo menu, antes ba kritika-l, antes ba manda-l un mensaji, share se trabadju, partilha se trabadju. Kel ainda é mais, eu, ainda é outro passo ainda. Partilha, partilha se trabadju, dipôs ba kritika-l. Pessoal, tudo que tá falando é vivência. Aquilo que So, bu aconteceu sabe hoje, kritika, aconteceu. quer dizer, pamodi bu krê odja más dretu, más midjor. Porque assim mesmo, bu sabe tenta da un opinion nice, ya bonito. Soluson. Ma bo so kel Kel é apoio, não cada- fala ontem, não apoio. fala, não fala. Hoje ainda So- que não fala. Hoje, já, bu pode, bu pode, bu pode, yo, Partilha. Partilha Bem, eu vou te trabalho. dizer, eu cá ajudam. Tudo que você pensa, você ajudar a mim, que ele aqui, eu cá ajudam. Yeah. Você entende? Hoje- Tudo jura que pode jura. Frente câmara, que te dá pa, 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 oh, bu devia falar aquela. Minha tá falando, nunca, de tudo alguém que se faz esse podcast, ou faz, a mim é que aquele tipo de alguém que tá, Samir, hoje eu vou criticando algumas coisas que me falam na minha vídeo. A mim é que aquele alguém que nunca sabe chamou para falar, Samir, bu fala aquele, bu fala aquela, ma boa, ngacha, ma, bu devia, ngata falou aquela. Yeah. A mim tô já só, like, você tá fazendo, Não, nice. me, que ele que faz, que ele faz foi, vou pedir uma opinião, Yeah. um flow, por isso que um flow, tecnicamente falando, como knowledge, isso é brutal. Foi tecnicamente falando, nem que me se um ali para que entende dizer que isso é flow, para uma uma questão, você Yeah. entende? Tecnicamente falando, não sabe flow, bu, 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 é, foi um vídeo que é cagosse. Muita gente falou, nem Yeah, nem yeah, yeah, yeah. nem Makes que sense. pra morrer. Ah, Tudo bu que flow makes Yeah, sense. bro, tipo, Yeah. you know, é que, tipo, ainda há solução ou não? Yeah, bu dá solução, é yeah. sempre, eu sempre, ainda- alguém também para uma crítica, para uma falar um gozo, não tem que também com solução. Você entende? Oh, não está bem, deixa eu ver, não está bem alguém. E, eu, vou ter que ser empreendedor, tenho que ter um trabalho para o próprio, vou ter que estar. Dá-lhe solução. Yeah. Dá-lhe mecanismos para bem. E fala-me que também. Mostra-lhe uma boa, é, porque ela pode ser também. Eu vou ter alguém que, mas eu vou. Você era os que te definiu, você que está fazendo passar que te definiu, né? Mas tem pessoas que estive no caminho, no caminho, no caminho, hoje está bem esse flow e oh, tem que fazer aquilo, tem que fazer aquilo. Não, você é incoerente. É incoerência que está chamando. Mas, Samir, eu vou de, de, de repente. Não, é incoerente sim, ele ser parte. Ele é que tive desde o início, que ele mesmo prepara, que eu tive, que eu caí naquele caminho que eu caí, e hoje também falou que você está fazendo. É incoerente, bro. É que porque ele, essa foi, é, essa foi meio errado. Por isso não foi, palavra errada, palavra incoerente, não são diferente. E incoerente para mim, estava estava do bug, estava confundiu. Aqui que você estava confundiu a cabeça. Então foi eu, é, tipo, porque ele é mod. LP, que eu gravo ali vídeo de motivação, eu. Vídeo de motivação, é também gastou, é também. A mim tá grava, ó. Ave Maria, amor, vídeo de motivação é a melhor coisa que você faz. Então, por isso eu vou, não, Como pô, ali- imagina para for fazer, amigo tá fazendo. É incoerência, bro. Yeah. Você tá percebendo? Vídeo motivação, ô Billy, é a melhor coisa que você faz. Vamos olha, essa motivante a mim. Esse, você A minha motivante a mim. É que você foi que ele botar aqui um sentido responsabilidade, não faz tudo que você pode pegar. Yeah, motivante a mim. Yeah. Porque pode falar porque você é meio hipócrita. Você vive, sabe, babá, vou poder enganar alguém, mas o resto que tá enganando. Yeah, Você yeah. você fazer vídeo. Ok, já fazer só para fama. Pá, porque tá fazendo nada aquilo que eu tô. Alguém para todo jogo na vida. É bom, mola nada que essa acusa. Ele, imagina, se a mãe se discute com alguém na meio de rua, só fala alguém para ser calmo, que ele é morto. Yeah. Você tá percebendo? Não, Você tá mano. percebendo? Porque ele já foi. É, é crazy, bro. É Ele- crazy. ele- E, mas é crazy num sentido assim. Eu costumo falar, bem, né? O último podcast, você cria uma responsabilidade riba boa. E John Fla, gosto de ninguém depois. Sim, da fazer. Gosto de ninguém You know? depois. Esse para mais tem tem um projeto que ainda está só na minha cabeça, né? Yeah. Ainda acabei nunca. Já partilhei algumas pessoas, mas é que pessoas que podem bem ajudar no, no assunto, são pessoas mesmo para para ter um alívio cômico comigo. Tipo, alívio cômico Yeah. é tipo, ah, tá dando certo, é possível, só para, you know, para relaxar a cabeça. Ah, que é bem começa a fazer show. Uhum. Você tá percebe? Tipo, pessoa só canta, Ok. amigo não sabe. Oh, ok, ok. Ah, yo, mas tá fazendo aquilo, porque tem, nunca vai nunca. Para alguém que você primeiro. Yeah, mano, o Billy Na Cabo Verde que tem, tipo, sabe, tem palestra, sem coisa, mas que tem show mesmo, um show específico. Samir, botini tudo na bumo. Você, você vai, você vai xinta, pô, alguém tá pop. Boca te bebe, boca te fuma, bom alguém com fome de knowledge, bom alguém que te bota honra boa palavra, bota pui data, bota get it done. Botini tudo requisitos para um alguém para become very successful. Let's do it. Let's do it. No, it- it's gonna happen. It's gonna happen. It's gonna happen. Just watch. E, e depois você naquela energia que te atrai pessoas Trazer coisas bons, pessoas que bons. te, que te abriu o caminho para tudo que as labata acontece. Nton, É kuza ku fla más sedu. Ah, Samir, yo, sa xinti blessed. Na, na, na. Boa energia ku tene, bro. E ta trazeu kela, tipo, imagina, mi é undi ki N staba. Ou é Samir, ou é LP. É possível, na bu kabesa encontra. Ka ta encontra, sabe? Mas ta encontra pamodi bu sta na kel mesmu frekuensia ki mi N sta. Rapara, rapara, panha bu primeru vídeo ku fazi, bu panha kel últimu li, bu é diferensa. Yeah. É, é, já foi, é consequências. Yeah. Panha kel primeru, panha kel primeru, uh, kel, hoje é primeru dia ki nu sta fai kel kuza li sexta-fera. Let's keep the consistency, let's keep Bu ta the check. diálogo, bu check onde É que ta assim, bai. esquece. Es manda fala, ku ta fala tempo, ta, é ka tempo, não é? Bu consistência, você keep going, bom, bom. É kuza ku ta fala ontem. Yo, Samir, será que ainda posta vídeo assim, blá, blá? Não, consistência. Enquanto mais bu pode fazer, bu faz. Você tem, a mim tem um técnicas que ta usa, mas pode que funciona para bo. Usa bu de bo. Se o quer usa de meu, bu pode usa. Se faz sentido para bo, continua. Mas se ka da, cria de bo. Ok, ah, e não tem que sempre ter novo, tem sempre ta cria. Ok, mas nada ka ta criado baixo de sol. Tudo kuza sta la. Oh, N ka kria un kamera ki ta bua, ki ta kuza, ma kamera dja staba la antis di bo N pensa kria. Bu sa precisa fo? Oh, N ka kria un sapatu ki ta, dja sta sapatu kriadu antis di bo kria. Oh, N kre fazi, dja sta tudu kuza la. Nada ka ta kriadu baxu sol, dja sta tudu kuza li. Gosi so é pa inova, ka si? Ma si un kuza sta funsiona, abo timi ki sta ta ganha ka ta mudadu, mo. Abo dja un LP ta fazi se podcast, sa nice, sa kuza. Oh, xama fazi podcast la Marte. Pô, xama fazi na estúdio também. LP sta na estúdio, xama fazi na estúdio. Ah, Samir, bu sta ser pobre, bu ka sa kria. Não, não, não. Time ki ta ganha ka ta mudar. Yeah. Sa da nice, nsa fazi. Pamodi ki tudu algen fazi podcast, ma podcast un algen kumesa fazel. Anildo, N ta appreciate di bu sta li na live ta comenta, ken ki busca sempre ta vence, nhos sta na bom caminho. Uh, persistência sempre. Kel é un manu real tanbe. Bu sa intende? Nton, ker dizer. É un di kes poku ki óra ki txoma-m, N ta obi kuzê ki es ta fla-m. Ten uns Filinto tanbe, Filinto é nha manu tanbe. É kel é sô rapás más grandi ki ki mi, Filinto sa ta odja. Kel é un kuza ki N ten ku mi tanbe, manu. N ta involve sénpri ku nhas amigu, sénpri más grandi ki mi. Mi tanbe. Sénpri. Tudu nhas amigu é más grandi ki mi. Tudu nhas amigus é na idadi 40 e na idadi 36 pa riba. E tudo di me 30 e tal. Kel é un xavi grandi ki ta leba ki ta leba a susesu e ki ta leba a ten más knowledge. Pamodi, pamodi infilismenti ou filismenti maturidadi sta konektadu inda ku idadi, bu Pessoas más grandi, más maduras, ten más speriensia, más, you know, más sikuelas di vida. Más sikuelas, ya. Ten más sikuelas, ta atxa ma nos sa manda, ah, mi ki sa manda, mi sa más grandi. Samir, Samir, sempri ku ta papia na asi ku txeu autoridadi, bu ta be humble, ma bu ten monti más pa prende. Bu. Mos, abo, kel ki flau kel dia, mi na tudu kel ki knowledge, tudu kuza ki ki ten ki ta prende, N sabi zero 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 15 ideia di kel zero la. Pamodi, mi ta Obi, obi, 15 ideia di kel zero la, virgula 1. Ya. Nada ka sabi bo. Pamodi bu ta bu ta akredita, bu ka ta atxa ma tempu, ten monti kuzas ki bu sta pa ben pasa, ki un algen ki ten 40 anu Yeah. e Yeah. e e experiencia Pensa fo, i ma bo ka. e e na e e vivência, ka si? Experi mi ka sabi si ta txiga kel idadi la. Ma mi kre mi kre sta feliz oji, gosi, nes mumentu li. Oji inda é txeu, inda oji, ki fla oji inda é txeu, oji inda é lonji. Poi kantu tempu falta pa, kantu ora ki falta pa dia kaba? Poi tudu tempu ku ten, tudu xansi ku tene di ka sta li mas. Poi sa fla, mi gosi li, ah sta li, bum, gosi, ami é kel gosi. Kada, kada bes ku fla gosi, bu sta na un gosi. Fla gosi 5 bes, boi. Gosi, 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 bu sta na un gosi. Bu ka muda, bu sta na gosi. Ma ku fla oji, no, bu sta na gosi, oji inda ka kaba. Manhan, ka izisti. Onti, imajináriu. É sta na nos kabesa. Bu sa intende? Onti sta na nos kabesa, manhan é imajináriu. Nu ten ki ta pensa kila. Bu sa intende? E gosi li ki nu ten, gosi li ki nu ten ki ta aproveita, gosi li ki nu ten ki ta bai fla, mamá, N ta amau, papá, N ta amau, nhas irmons, N gosta di nhos, bababá. Na kel sentidu la, da karinhu oji, faze tudu kuza gosi, pa mal logu. Mamá, mamá fla-m, Luís, kontinua ta lé komentáriu. Mamá, mos, si ma lé Ivanilson konversa, nhos kontinua, bon konversa. Ivanilson un grandi izénplu di jóven very successful la di e ten un pizza shop nice la na Rochester. Un dia un dia nu ten ki ta roda. Ten ki ta roda. Ten ki ta Boston pa na nu ta bai la. Nos nu ta da knowledge ma nu ta kume tanbe, bai kuradu. E ten bon pizza la. Não, txeu kuza ki é dias ki ta pensaba si, pô, abo tudu sempri tipo Tudu ken ki é influencer, né? Kes pessoa ta recebi presente kes na kama. Mi nka recebi. Falei, vocês que tem minha location. Ki sta ta brincava ku mi mesmo, sta ta brincava assim. Vocês que tem minha location. Jason, ta recebi monte carinho, mas ka de brincadeira. É dia sério. Tipo, mas, mas é ka brincadeira. Yeah. Você lembra de brincadeira não? Brincadeira. Carinho, ah, mano, carinho. Di tudu kor, di tudu stilu, di tudu manera, di tudu forma ki pusível N ta resebe, bu intende? Pur isu ki mi N ta fita, N ka pode dexa tudu kes kuza dretu la, un, dos, três, ben marian tudu É sistéma. poku, é poku, é poku. Krítika é mutu poku, na mi pelu ménus é mutu poku. Inda pesoas si kalhar ka ganha koraji di ben fla-m kes ki es ta Manu, pensa. mi tanbe, dés ki N sa fai podcast, dés ki N sa oi komentárius na YouTube, komentárius, N ka sa oi komentáriu É negativu. kuza bu ta atrai, bu ta N ka atrai. sa ta odja komentáriu negativu. Imajina, saba onti sa na live ku seba, N odja si N oi 3 komentáriu negativu N oi txeu. Odja, nu sa ta fala na kel Sima kuza di pesoas ta bless, seleção. nu sa ta fala na kel kuza di positividadi di bless. N tene nhi i black and white tene un pora bas i N post el i odja kel kuza ki N ta fla-u di flui, energy, kuzas ta da-u so sertu pamodi kela ki bu ta respira, kela ki bu ta vive everyday. Nton, se ba txiga reach out to mi na privadu, manu, kela é bu pora bas. Manda-m li pa N promote na nu ten ki ta faze dinheru. Não, ele é brabo. Você entende? Um super ser humano ki nu ka ta txeka go pamodi nu sa ta oia la na kel ki sa ta faze di el é kel é se marketing bro, el txoma atenson pa el pa bende se produtu bro. Se marketing. Anos nu sta la tudu ta julga, tudu ta el ta ganha se dinheru, manenti el é ku Mercedes. Yeah. La ta faz se vida, Ta vive sabi. Abo sta la Ami N ta preocupado. duvida, N ta duvida ma se ba ta ta sai depressed, ou ma Yo, ta sai na xan depreson, fo, xan fo. ou ma ta xinti down. Ami ta atxa ma el ta sta senpri kontenti, E senpri. pode ka sta, e pode ka sta, ne? Ma N ten serteza ma e ten feramentas di sai di la o ke ka sta. E ten Pamodi ten feramentas di sai di la o ke ka sta, Bu sa ta intende? exatamenti. Pamodi Yeah. sa ta fla-u, N sa fala ku nha amigu propi na karu, N fla si, yo, bu pamodi ku atxa ma algen, pamodi ki bu atxa inda tin algen ka da seba tiru? Pa ku atxa tin algen inda ka mata Ma mi seba? ta atxa ma el dja, el dja mas dja bai ti ki pesoas ka sa toma-l sériu. No, e ka nega pa toma-l sériu. Kuza ki el ta fla é ka di korason propi. É ka di korason, é É ka ta ka mi, di ya. korason, Ya, bro. ya, Bu ya. ta xinti-l manera ki el ta É fla, ka é di ka di korason. korason. E Acho pode ki el é un gajo super humble, super Bro, nice sa pessoa. fla, onti sábadu na live só elogios, yo. Elogian txeu, pa, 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 uma karinhu. Bu sa ntende? Samir, sa ruspeta bu live. Bu sa ntende? Djodjinhu, para di kobra, nu sta na live di Samir. Bu sa tem, bu sa imajina, se ba naquele comportamento, Djodjinhu, tudo alguém ta Djodjinhu fika, staba li, Djodjinhu staba li tudo na alguém ta live. fika assim, ah, vê, ele é modi. Não, ele é uma pessoa que te respeita, uma pessoa que tem nome, uma pessoa que tem conhecimento, é ka burro, não. É ka burro, Por isso, não. faltou de alguém, ou com alguém na sua caminhada. Por isso, foi, não tem aquela tendência de, ba, ter, Yeah. ta, pegaria um dixe, que eu deixa ponta, mo. Ku dexa Uma ponta. boca sabe, quem que papel com você ba? Quem que conhece você ba? Você ba, qual que é o maior mago, qual que é a maior frustração? Coisa que mais magoou na boa vida. E ele é um gajo que é Ninguém bem, ka ele é um pergunta-lhe, gajo que bro. é bem troaló. Por isso, Já, falou, já, já me convida al podcast. E fla-me ta ben. Nu marcaba un data, kel data ki Zé Luís sa ta binha, el fla-me ta podia binha. N fla-l, manu, la gosta Zé Luís, N ka ta pode troka Zé Luís tanbe. E fla, sa Cabo Verde me ta ben. Dja manda-l mensaji, e fla-m pa N spera-l. Não, que, que ta ser uma dor Ta ser próprio, ta ser uma dor. Yo, e bu sabe un kuza, a el N kre pô-l na un talk show. Pamodi tudu algen dja konxe se stória, Cabo Verde interu sai tudu kuza di el. El é na un diálogu sima kel ki nu sa tene li, pa es sta li pa e opina na tudu kes pontu Não, di pa é vista. mais deep. ki Não, nu ta tem, abo ainda tem mais pa alguém Bu sabe ten ki del. ta sta li pa bu leba-l más deep. Pamodi N ta N pode ka konsigi faze-l kes right question. Yeah. Mi gosta ka sen podcast ku papel, ku perguntas. Kela, kela que essa foi. Gosta bem Bu ku- pode, bu pode bem ser um coisa mais específico, por exemplo, de bem com, por exemplo, depressão. Bu tem que estar escrever para saber o que sabe, para ele é um coisa que é técnico mesmo. Samir, Samir, fácil. Pode bem, pode bem. Quick, quick. Ele, ele, depressão é uma coisa mais técnica, coisa que tem que estar na escola para saber, para aquele, aquele, para aquele, aquele. Bu pode escrever, mano. Você entende, pessoal? Não bata da like, não comenta. Nós comenta, nós fazem pergunta, nós dúvida que nós temos a fazer, que dúvida de mim não. Dúvida que nós temos acerca de alguma coisa que se passa na nossa vida. Você entende? Nós bem, nós fazem aquela pergunta, nós comenta, nós manda live para mais alguém, não partilha conhecimento. Quer dizer, não tá fica, não tem certeza, não tá julgando, não tá criticando nós. Se encobam ali, nós, nós, nós quer para nós quer para cobra, para eu ser alguém tem entra live, grudo com tudo. Mas nós, nós partilha, nós dá aquele suporte, você. Nós dá aquele suporte. Nós está na YouTube também, nós comenta, tchau. Jorge está na live. Jorge está na live, Jorge está na live. Kel parti di. Kel parti ki nu papia di algen ta ta poi nha impreson ô son sai di live ô so N dexa-u fala so bo views ta subi so so kumesa papia views ta baxa i txeu kuzê ki sa fladu ultimu tudu Samir top. Kel parti di ki nu sa ta falaba Dja di. sta bon. Samir, mo ki sa Ah? xinti pa nu kontinua-l? É frio? Não, continua. Dá-lhe mais uns 12 minutos. Não, me queria responder alguma pergunta. Queria responder pelo menos uns 5 Ok, nu perguntas. tene, Assim. nu tene 16 algen li. Nhos faze pergunta. Uns 5 perguntas já não está não tá ficha, não está base. não tá- Nendinha, Évora, obrigado lá. Faze, faze algum pergunta lá se bu Cinco perguntas, mas de qualquer coisa que você pensa assim, você fala, ah, Kili mo ki ta mo ki ah pon. É primeru dia ki nu sa ta fazel ka simé? Zé. Sim kuzé? E ta ben la di kel trauma. Zé ni dan agu la. E ta ben la di kel trauma, la di kel frustrason, la di kel magu ki N tinha. N ta ben ten fla, na, N fla na bo, nunka bai fla algen si, oh, nunka fla, nunka diskuti ku algen fla, e bu poku sin diskonta bu raiba riba mi, nunka algen fla kel. Nton, kuzê ki é se raiba? Se raiba é kel sentimentu, é kel trauma ki el tene la na se kabesa, el ta fla, pa un kuza di korason, nada di korason ka ta sai puzitivu, yo, negativu, I'm sorry. Nada di korason ka ta sai negativu, nada. Bu senti, abo na ser umanu, oki, oki un algen ta kumesa ta forma na bariga, kuzê, primeru kuza ki ta forma é kuzê? Korason. Korason é divinu, mo. Korason é ka brinkadera, não. Korason é ka brinkadera. Você entende? Então, kuzas, kuzas mau ka pode ser di korason. E ten ki ser di, di un trauma, di un frustrason, di un magu ku tempu, zé. Exatamente. Uh, e sima N fla, usei kel téknika ki N uza ki foi e nha stória di amor ki proporsiona-m el, nha irmon, e kes 3 pilar ki N ta uza. Nton, e ba ta da un sentidu pa vida. I óki bu ten sentidu pa vida, bu ta ta buska más i más i más i más i más konhisimentu, más i más i más sentidu ainda, más gana di vive, más sedi pa vive. Nton, óki N odja jóvens sima mi ô más pikinoti ki mi ta pensa na ka ten uh, uh, vida más, na pensa na tra ses vida, E ta maguan, e ta abalan nha ser. N ta pensa, Pamó ki es sa tristi, yo? Pamó ki kel joven la ka sa ku vontadi di vive, ku gana pa vive, ku uma. Bu sa intende? Nton, N fla si, No, N pode faze algun kuza. I kel-la ki N sa faze oji. Motiva, inspira tudu joven. N sa fla joven ka ten nada aver ku idadi, a. Joven, ke ki ta xinti joven? Nton, tudu ken ki é joven pa inspira, pa motiva, pa ileva-s. No, akredita mo, manhan ta ser uma dia bunitu si bu trabadja oji ben trabadjadu. Jason, yeah, dja N odja-l ali. El fla, LPDI, what's your biggest motivation and where do you see yourself in 5 years? Uh, Jason, uh, txa Mas ten kel pergunta di 5 anu la ki ta ngisa. No, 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 el fla LPDI, what's your biggest Uh, Jason é nha tropa sem manha. Jason, uh, hoje em dia, nha biggest motivation ki N ten e é Eila, nha filha ki se lisensian, nha família, nha, nha mudjer. Ma N ka kre da un resposta ku filtru, N kre da un resposta mesmu dretu. Uh, un resposta un koxi koki. Ami nha, nha biggest motivation é ki N ta kre vive dretu, N ta kre vive sabi, N ta kre vive ku abundânsia, N ka ta kre odja limiti, N ka ta kre odja limiti na, na presu, N ta kre kunpra kuzê ki N kre, ora ki N kre, viaja, fai tudu kes kuzas la. Nton, é kel-la ki é nha biggest motivation, manu, kel-la ki é nha biggest motivation, ka ten otu. Ali, el ali, el ben pesa djo na câmara ali. Fica ali, fica ali. Bom, di li 5 anu. Kantu anu ki N ta tene di li 5 anu, Zeni? 34. Hum. Bom, Jason, uh, bu sabe ma nos é kamioneru, mas ami, Deus ta djuda ki di li 5 anu N ka ta sta na troka. Deus ta djuda ki N ta larga troka pamodi N ka gosta di troka. N ta faze-l pamodi nu ten ki ta ganha dinheru somehow. Sima ki N fla na kel vídiu ki N drop oji, ómi ki ómi ta faze kuza ki ten ki ser fetu, non kuza ki bu krê faze. Bu ta faze kuza ki ten ki ser fetu, bu intende? Bu ten fidju pa da kumida, bu ten ki trabadja kel tipu di trabadju, ô na fábrika, ô na óbra, ô na undi ki da. Pa bu da bu fidju kumida. I ó ku ten un família nice tanbe bunitu é un bon responsabilidadi pa bu pa motivau i trabadja pa bu fidju. Kredu kel-li é maior responsabilidadi ki ten propi. É ora ku ten bu família ki bu ta ama-s, bu kre bu kre odja-s dretu. Alvês nen bu ka ta trabadja pa bo, bu ta trabadja pa es. Pa es pa es sta dretu. Você entende? Kela ki N ta atxa, bon, kela é bon motivason. Ma ya, di li 5 anu é kela, manu. N ka kre sta na troka, N sabe ma bo tanbe bo é kamioneru, moda mi, N sabe ma bo tene bu bon hustle ki bu sa ta da. N sabe ma nen bo tanbe bu ka ta kre sta na troka. Ma i é kela, N ka kre sta na troka, N kre sa ta faze un kuza ki N ta faze-l pa pa amor, ku vontadi, ku prazer, ki si Deus abensoa-nu pa nu txiga la, nu ta é benson. Uh, di 5 anu. I don't know. Di 5 anu, ma kal ki é nha objetivu? Bu ta pergunta kal ki é nha objetivu. Oji, pa txiga la, 5 anu, di 70, 80 anu, kel ki for ki N bai, nha objetivu senpri ta ser, senpri é das alegria. Nha mai, nhas, nhas mais, ma mi N ten orgulhu di ten dos mai, ne? I N ten más mai, ma kel-li é kes ke, ke N sertifika. Nton, E nha objetivu senpri ta ser da-s orgulhu, da nhas irmons orgulhu, ser inspirason i motivason pa es primeru antis di ma motiva kualker algen la fora. I ta senpri ta konstantimenti ta kria kel bon inerjia li, ka sa ta julga pesoas, sa ta intendi, sa ta kre intendi kal ki é ses trauma, kal ki é ses frustrason, ses máguas. Tudu dia, pa N ser un ser umanu midjor ki onti, midjor ki N kuzinha más atras, di dos minutu atras, pa N ser midjor tudu dia i pa N inspira i kontinua ta ileva, ileva, ileva más i pui pesoas xinti más sábi ku es mê i gana pa vive i gana pa vida. Nu tene más un pergunta nice. Djo ka responde kela. El fla, Samir, modi ki bu ta skodje temas pa bus vídiu? Bu ta inspira na algu ki ta pasa na bu rotina ô bu ten un roteiu ki bu dizenvolve? Alvês sin, alvês nau. Ten mu, ten, ten mumentu, ten dias ki N ta xinti di tal forma, N ta pui. Ma ten dias ki di repenti ta ben un ideia, un pensamentu, N ta sta la ta midita. Pamodi ki nu ta fala xa, xa, sin, xa, xa N finda so resposta N ta fla nhos un kuza ki N kria fla nhos senpri, ki N kria flaba. Nton, N ta, N ta, N ta faze kel vídiu. Bon, Xa-m, N ta midita na un palavra, un kuza, ô xa-m ba faze vídiu sobri kel palavra. Má é ka un kuza ki N ta pensa sobri pa N ba kuza. El pita viaja. Ei! Ei la, stop! El pita viaja la, el pisa la mai. Má san sa fo. Miditason. Kua kuza ki nu ta intende pa miditason? Ó, miditason, ô, xa-m pi kel múzika, amm, é ka kel-la. Bu ta intende miditason, bu ta midita na un palavra. Amor. Medita na palavra amor. Karinhu, medita na palavra karinhu. Oh, nha filha, medita na bu filha. Oh, nha filha, pa isso signifika pa mi, ba ba ba. Bu sa intende? Oh, nha trabadju, medita na bu trabadju. Oh, nha trabadju é nice, N gosta del, N ta faze kel-li, N pode midjora kel-li, N pode midjora kel-la. Kel-li tudu é meditason. Yo, djo ka papia kel rasusinu ku tene la. Minina pergunta-l mo ki ta inspira na vídiu kel-li kel-la. Zeni, bu sabe ma kel nha últimu vídiu Ki N faze, ki N fla, bu ten ki ta prende fla nau. Rapaz, tudu kuza na vida ta kontise, bu pode transforma-l en puzitividadi. Zeni, bu sabe pamodi ki N fai kel vídiu la? Pamodi manu ki nu sa ta pidi-l 1099 ki el ka sa ta manda-m, ki N djudaba el txeu antis, N poi na troka, via ba Texas, e txoma-m ku nisisidadi, Yo, da-m trabadju, djuda-m, ka bu meste paga-m, ka bu meste faze-m nada. Manu, ka ten prubléma, ben nu, N ta, nu ta poi na troka, leba tudu ladu, inxina trabadju, mostra tudu. Bebé ka sabe nen gia troka, mostra modi ki ta shift, da-m nha troka ki shift mal, bu sa intende? Oji en dia N ta ben pidi-l 1099 pa N, pa N ba intxi taxi. Ka ta kuza-m. Kel kuza la N para N rasusina-l ki N ba faze kel vídiu. Nu ten ki ta fla, prende fla nau. Pamodi alvês bu sta fla nau pa kel pesoa i sin pa bu kabésa. Yo, bu sta txeka. É resíproku, yo. Tudu sentimentu é resíproku. N panha N faze kel vídiu la. El é inteligenti, el ta korta. Manu, ami si bu ta presta atenson na nhas létra di múzika, ami tudu létra di múzika ki N ba skrebe é ta relate ku kel momentu ki N sta. So N ba skrebe letras di son ki N ka sa ta pasa e ta sai wek. E ten ki ta ser kuzas ki N ta vive. Ki N Ten mas perguntas? Dja spera ma sa fokadu na kuzê ki N sa fla. Não, sta sen mi ta mi. Pamodi ki po ser. N ka obi. Pamodi, pamodi ki ser konsidênsia, ma senpri bus vídiu ta enkuadra na algu ki ta pasa na kel momentu. Kel-la ta mostra vês pa puder di universu ten. N ta kridita ma kel ki nu ta kultiva i kel. Ki pergunta? É kuzê ki é pergunta? Dja N responde kel-la. N fla alvês da responde pamodi ta kontise un momentu, alvês pamodi N sa ta N sa ta midita na un pensamentu, N ta faze vídiu sobri el. N ten konkluzon konsoanti N intende kel kuza, N ta ba faze kel vídiu, N ta, you know. Pamodi txeu bês na vídiu ka ta sai nen 5 pur sentu di kuzê ki N pensa na verdadi. Pode ta bu ta faze vídiu, bu ta tene preokupason pa bu ka era pa bu ka torna faze, nton bu ta bai na kel frikuénsia. Ma mi ta era, N ta larga-l la. Imajina kel konversa di tilifoni onti, N fla-u, N fla-u el. Nau, foi nice kel-li, bro. Kel-li foi deep. Esquece. Kel ki foi. Nu ka ta fazeba midjor, boy. Tipo, na tilifoni. Nu sta la sen preokupason di ténpu. Ali dja bu sta kumesa preokupa ku ténpu. Kantu ténpu nu sta ta faze, kantu ténpu nu sta ta nel. Bai ten otu kuza. Pur isu el fla, oki ami di mi, di nha ladu no, mi di nha ladu N sta trankilu. Ma bo, nton eu ta fika tipu, ok, aver, nu sta faze xis ténpu, mo ki dipôs mo ki N sai di tal pa N pô-l la na Yeah. Abo ten otu pensamentu ki bu ta ten dipôs kel-la. Mi no, mi sta fokadu li, mi nha nha spiritu sta li, nha alma sta li, bu sta ntende? Ami é si ki N ta faze, tudu kuza si ki N ta faze eu. Tudu kuza N ta sta la. Ta Bu sta la. ntende? Ku korpu Ma i alma. para, ki gosi li ki nu sta ta papiaba, ne, ki N fla-u beyond the moment, ki fla ma alvês ma kabésa ta bai Nau, so mudadu di mimória, asuntu. kel é pensamentu aseleradu. Ten pensamentu aseleradu. Brrr, N ta torna traze-l. Pur isu ki N ta skese, óki bu pâpia ku mi otu kuza, N ta bai, dja bu fla-m kuzê ki, mi dja más aselera na kel pensamentu ki bu traze-m. Dja N sta ta midita na kel pensamentu, bu, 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 ti ki N perde di meu. Pur isu ki N ta fla ma N ta skese. Bu ta ntende? Não é pamodi tipo, ah, bo ta fla si, ok, mi sta fala di un asuntu, dja bu papia di otu. Ami dja ba pensa na bu asuntu, dja N pô-l na nha vida, dja N ba pensa-l, dja N midita nel. Bê, dja ti ki N ta ben pa e, e, e ta fladu síndrome di, di pensamentu aseleradu. É normal, é un síndrome. É sima ten síndrome di toki. Mi ka ta konsigi, N ten ki ta tudu óra ta toka na algun kuza. Ah, i bu sa intende, é mesmu kuza. Minês, nu sta meste perguntas pa Samir. Nhos faze pergunta pa el la. Não, si ka tiver, não tem ser. Sta pergunta la pa riba ke ka responde, Zeni, ki, ki el. Si ka tiver, não tem ser. Que ele foi, N ta atxa ma como primeiro foi Como nice. primeiro foi really nice, ah. Foi nice. Nu konsigi xinti konfortável pa N fla-u pa kuzê ki N fla-u, ei, nu ten ki traze kel konversa di telefoni Yeah. pa kâmara. Kel-la ki sénpri foi nha objetivu, traze kel konversa di. Uh, Yup. Lê la. É un pergunta di bo ou skrebe? Algen skrebe? Oh, ok. Por isu, ba fala li pa lê pa N pode intende más. Torna faze, torna faze. Mó ku ta kumesa un dia pa bu ten un dia dretu? Pa. É, ok, por exemplo, pa N ten un pensamentu bon di li 5 anu, N ten ki ta kumesa trabadja oji. Pa ten un dia bon oji, bu ten ki ta trabadja di kinta-fera ki pasa. Sa persebe? É ka un trabadju, é ka un trabadju gosi. Ok, nha dia ka sa kumesa fixi. É ka, é ka un kuza ki kontise kel dia ki pi bu dia ka kumesa fixi, nau. É un kuza ki dja dura. Ker dizer ki bu, dja bu sa ta, dja bu sa atrasadu na kel trabadju. Dja bu sta atrasadu na kel, pa bu dia ser nice, dja bu atrasa na kel trabadju. Nton, pa bu ben catch up, bu ten ki ta spera dja, pa bu pa bu kumesa trabadja na kel sena, bu ten ki ta ten pasiensia pa bu spera ma bu dia ta ben ser midjor di li mas uns 3 dia. Pamodi kel dia dja, bu ka ta konsigi catch up sentimentu, emoson. Modi ku ta konsigi skese un magua rapidu asi? Ok, ah, dja N anda ku un algen, nah, mi N ka sta lenbra del mas. Dja nu. É mintira, bu sta ingana bu kabesa. Ta fla, gosi di, ok, dja N kumesa dia, N sta amarguradu, N manxe tristi. Onti N sta fixi, ma oji N manxe tristi. Kel kuza é ka oji nau mo. Kel kuza é staba la. Oji go, é panhou ku bu ku bu chakra dizalinhadu, é ben. É ben si, a tona. Nunka fla si, pó, di repenti N fika tristi, nunka bu xinti kel kuza la. Di repenti bu ta xinti tipo down, tipo ki bu enerjia ta kai. Ma é ka un kuza ki staba la antis. Nton bu ten ki ta ben trabadja-l i dipôs é ka ta rizolve tipo quick. Pur isu ki N ta fla pasiénsia. Pó, si bu ka ten pasiénsia pa bu rizolve un sena, pa bu rizolve un sentimentu, un emoson, Bu ka ta konsigi rezolve-l nunka. Bu sta txeka? Nton bu dia pode tirmina tipo más kontenti pamodi dja bu dja bu identi ok, N sta ta ten un pensamentu fatela. A partir di mumentu ku ten kel-la, kel-li é bon. A partir di mumentu ku kumesa ku un pensamentu tristi sertu manhan, kel-li é inportanti. Dja bu dja bu dja bu aplika téknika di DCD. Dja bu duvida, Oh, pamodi N tene kel pensamentu li? Dipôs bu ta kritika i dipôs bu ta disidi, Nau, N krê disidi ma nha dia sta finda filís. Bu ta faze tudu pa kel dia finda filís, má kel mágua inda sta la. Bu dia dja termina nice, dja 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 sucede, ma bu kel magua inda bu ka tratal no, bu sa intende? Pamodi bu ten ki ta pasa ka ta xintil di un forma ki ta inkomodou, ki ta trapadjou bu dia, bu sa percebe? Na kel sentidu, N ka sei si N konsigi rispondeu. Ami sempre mi ta viaja, mi ta puntadu un kuza, en vez di N rispondi faxi, N ta ba Marte. Ta kre da-l un resposta kurtu ki ta fika-l. N ta studa txeu. Lê N ka mutu di lê pa disfolha livru, ma N ta audiobooks i ma mi más é sénpri di menti umana, menti umana, menti umana. E kumesa trabadja nel. E kumesa trabadja nel. Manera ku ta trabadja nel kila N ta dexa ku bo. Pamodi mi N ka pode ba, N ka pode fla-u mo ki mi N faze pode ka da sertu pa bo. Nton N ta fla-u, primeru kuza ku ta faze, kualker kualker kuza na vida ku ten ki ta faze é kumesa trabadja nel. Kualker kuza, planu ku tene, sonhu, objetivu, trauma, frustrason, kualker kuza ku ten ki ta kumesa, e ten ki ta kumesa ku trabadja. Ok, N sa kumesa trabadja nel. Ah, ne, ne, minina. Não, mas kel-li, kel-li dja bu da-l soluson. Abo bu faze-l. Kel sa fo. Ó ku da algen. Não, sa fo. Nka sa, kel-la sa fo. Intendi nha pergunta? Abo kantu ki kontise un kuza ku bo, bu txeu fla, xa-m, xa-m libera, xa-m purdua. Kel-la sa fo. Ma kel-la ki N fla-l, kumesa ta trabadja nel. El ta kumesa trabadja nel di forma ki se spiritu, pamodi kada un di nos nu ten un inerjia. Abo gosi li, bu pode ser ki bu sai bu kore, bu bai, bu ben, bu ka ben kansadu. Ma mi N ta itá, N ta N ten kansadu. Nton, nu ka pode fla, tipo, faze asi pamodi é si. Bu sa intende? Óki nu ta fla pa faze, ker dizer ki dja nu ten don di razon. Ker dizer ki no dja nu intende modi ki ta funsiona. Inda nu ka intende modi ki ta funsiona. El ta funsiona pa nos, úniku i skluzivamenti. El pode funsiona pa bu filha, pa bu maridu, pamodi. No, por izénplu, ma ken ki ka ta kridita gó na Bíblia gó, modi ki el ta faze? El ka, el ta infernu. Importanti kel trabadju. Não, mas kel sa fogo. Então, não, mas entende, kel sa fogo. Kel trabadju li é um trabadju ki tem ki ta panha na tudu algen. Quer dizer, assim, então, nu ta exclui ken ki ka ta acredita na Bíblia, então. El tem ki ta acredita a forsa. Sim, mas sa fogo, ok, por exemplo, ok, kal ki é bu soluson? N sa fogo. Na modi go, modi ki Deus pa fazel go? Modi go ku ta faze kela? Kela ki sa, la ki, la ki N kria fla bo. Kela ki sa foi, la ki sa foi. Kela é un trabadju ki ten ki ta faze. Kela é un trabadju ki el ku el. Si ten, ten psikólogu ki pode djuda-l, ten monti kuza ki pode djuda-l, ma si el kre faze el pa el é un trabadju rixu propi. Más ki pibeton. Abo bu dia perfeitu La ki tudu kria pa dia. txigaba. Mo ki bu ta kontrola La bu ki kria txigaba. Pa nu ta ten subkonsienti. soluson, ma nu ka ta ten, Subkonsienti. nu ta ten kritika, ne? Ta fla, ah, bu pode faze kel-li, ma nu ka ta tene soluson pa nu da algen. Ya, kontrola bu subkonsienti. Yo. No, next time ta pi Mike, fika ta engana algen li. LP, Mike nel, es ta fika ta engana algen. Zeni, Zeni, brinka ku el. Zeni sabi. Nton é pa pul Mike pa pus. Zeni Pa ta. un algen ka ta obi-l, no sa obi-l, ma algen ka ta obi-l la. Zeni ta Ta sai panha, baxu. Zeni ta ta lê Bíblia ma moda xuxu. Sa punta-mi algun kusa? Nau, kel, N odja un komentáriu, kel, N kre dexa kel lendinha sabe la ma dja N lé kel se komentáriu. É inportanti kel trabadju ki bo LP sta faze, nhos faze-l sénpri ki pusível pamodi nes mundu di oji nu meste odja ma social media pode ser uzadu di forma puzitivu. Kel Carlos fla, Abo bu dia perfeitu Tudu dia, mo ki bu ta kontrola bu subkonsienti? Nha dia perfeitu? Nha dia, nha dia sta lonji di ser perfeitu. Lonji, ma na kel, na kel asuntu ku staba bo ku Giovana i bu da-l un monti resposta. E, ma nu fla mo ku ta kontrola bu subkonsienti. Ma ami, ami nha resposta na kel, Giovana, na pa bu dia, bu sta ta ben? Pa bu dia bai perfeitu. Perfeitu. Pa, não, pa bu, pa bu ter um dia dretu, pa ka xinti down, pa ka xinti uh, uh, mariadu, ka sime, brother sa fla di bu ten ki ta kontrola subconsciente, bu ka ta kontrola-l. É kuzê ku sa ta adikiri, kuzê ku sa ta, é kel kuzê ki nu ta fla. Abo si subconsciente mau ku ta Yeah, bu ten kontrolu bu sobre ten kontrolu sobre el, bu ten kontrolu sobre el inkonsientimenti, é kuzê ku sa ta Não, bu ten kontrolu sobre konsiênsia, bu ta sta konsienti ma bu tene algu ki sta pasa. E sta na bu subkonsienti, pur isu ku ka ta konsigi sabe kuzê. Mas óki bo, indipendentimenti di kel-la, bu analiza 360 bu kabesa, bu ta fla, ten kel mágua li, ten kel frustrason li. Bu ta trata-l na bu inkonsienti, konsientimenti. Bu ka ta konsigi kontrola bu inkonsienti. Zeni, algen fla bo poi mikrofoni na bo pa e ka sa intende nhos konversa. Yeah, e ta fika, e ta fika diskonektadu. Yeah, e e pode ser primeru konvidadu di kel Friday, ki di next Friday. Yeah, yeah, like let's do it nigga. Ma Giovanni, kela, Resposta bu sta daba. Kumesa, kumesa bu dia sempri positivo, kumesa bu dia sempri tudu, bu ten, bu ten kontrolu di tudu. Ma asi é poético, bro. Asi, ma nta, nta atxa ma si é más objetivo, ma Não, ku asi é atxa? poético. Abo, bu sta fla, bo bu ten otu, bu ten otu entendimentu, bu ten otu posicionamentu, bu sintende, bu ta, bu ta fla si, não, ami si sta triste gosi, nta fika feliz, bah! Kel é bo, mas a fla, el é poético asi. Yo, dja bu korda tristi, oh, dja bu korda tristi, poxa, bo, na bu vida so kuza feliz ki kontise? Não, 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 não. Por isso, ma bu ka prende. Nton, ele ten ki ta aproveita kel momentu ki el sta tristi la. É úniku xansi ki el ten di sta, úniku xansi di sta tristi pa kel motivu la i pa el rezolve el kel momen, é kel momentu la. Nton, óki kumesa fika tristi, aproveita kel tristeza, bu intende, bu viaja, medita na kel tristeza. Imajina, Samir, komu asin medita na tristeza? Abo medita ka kuza puzitivu? É. Abo tristeza bu ka pode torna-l un kuza puzitivu pa bo. Imajina, ami ami N tra kuza puzitivu di morti di nha irmon kasi. Morti bro. Yeah, yeah. N tra kuza puzitivu Ele la, deep, pamodi yeah. ten. Nton kel-li fla, bu ta midita na bu tristeza. Pamodi ki N sta tristi? DCD, Duvida, kritika i disidi. Pamodi ki N sta tristi? Pamodi ki N sta maguadu oji? Ami N tene tudu sena fixi, N tene nha família filis, N tene saúdi. Bu sa ntende kuza ki é más inportanti di un ser umanu é saúdi. N tene kel-li, N tene kel-la. Pamodi ki N sta si? Oh, pamodi N ka intende inda ma mi ka é kel ki N ten, ma mi é kel ki N é. Nha manu li fla kal ki é opinion di Samir sobri inperfeisons di mundu, pesoas ta droga, duensa ki ta bira duensas ki sta riba mundu, maldadi, ódiu, pesoas ka ta tra vida di otus pesoas. Kal ki é bu opinion sobri kila? E es ka ta obiu, es ka ta obiu, ta fika deskontestuadu. Ka tene mic? Não, pamodi si nos, N sabe ma e sta bai na uma má di linha, oh, dal mic! Yeah. Sta fadigan. Yeah. N sta bai na un linha fudi, forti dimas, yo. Zé ni konxe, mo. Yo, next time, juro, mo. Nem si ka kre parse, da pul mic la so pa e fika ta fla kel voz mesmo. Yeah. So voz mesmo é importante. So bu pul mic dja ka ta papia normal. Ok, pergunta em geral, né, em geral, maldadi, nu fala di maldadi em geral, pamodi sempre papia di um, nu ka ta sai di nunka mas. Maldadi em geral, pamodi ki maldadi ten? Pamodi ten ben. É un ekilíbriu ki ten, ka si? Ok, pamodi ki ser umanu ta mata kunpanheru? Pamodi ki ser umanu ta kai na droga? Pamodi ki ser umanu. Traumas i frustrasons ki ka tratadu. Bu sa ta intende? E ta, bu ta fika ku el. E ta fika na, na azíliu di bu menti, e ta fika la na bu inkonsienti. Bu sa intende? I e ta, e ta faze parti di bu vida, bro. Gosi bu ta diskuti ku un algen, bu ka ta rezolve. Bu ta ba pa kama ku kel algen na bu kabesa. Alvês bu ta pasa meses I ku el mi na bu ki N ten un kasa. kuzinha más di koraji, un kuzinha más di mural, N ta kunpra pistola, N ta mata kel algen. Bu sa ntende? I mi ki ten un kuzinha más di koraji, N ta kria géra ku otu zóna. N ta fla nhas amigus ki tanbe ki ten mésmu koraji ki mi, mésmu. Bu sa ntende? Kel koraji é un trauma ku tene la. Oh, N ka ten nada perde. Bu é traumatizadu, bu ten bu vida. Bu ka sa ntende ma bu ten bu vida. Tipo, bu ta pui valor na tudu kuza, bu ka ta pui valor na bo. Nu ten pesoas ta kunpra sapatilha di munti dinheru, ma nunka ou pouka das vezes e, e, es, e pouka das vezes e mostra kel karinhu pa el me. Pô, bu ka ta gasta dinheru pa bu, a não ser ku bu paga un psicólogo, un kuza otu, bu ka ta gasta dinheru pa bu konpo bu kabesa, bro. Yeah. Bu, in, da fo, bu kabesa ka físiku, interior. Bu ka ta gasta dinheru, bu ta midita na tudu bus problemas, tudu bus traumas, tudu bu frustrason, tudu bus máguas. Não, xa midita na el, pamodi ki N sta si, pamodi ki N sta si. Em vez di, N ka sta pa bu ka kunpra sapatu, mi si N ten dinheru N ta kunpra un seu di sapatu, seu. Si N ten dinheru N ta kunpra seu di ropa, si N ten dinheru N ta kunpra un mar di karu. N sta fla-u, intendi. N ka sta fla-u bu ka faze, não, N sta fla-u inportánsia. Kuzê ki ta adianta bu ba un festa uma bazofu ku más di 20 mil dóla bistidu, bu vibe, bu kuza, bu sa intende? Bu ba pa kama dipôs vaziu. Bo ku bu konsiénsia, oh, N sta tristi. Nau, N ka sta tristi, ami é riku. Bu ta kontinua tristi. Un riku tristi. Nu tene bilionárius más bilionárius na Dubai, na, na, you know, na i New York, everything, everywhere. Tristis, bro. Yeah. É ser humanos ki sa vivo, mas sa morto. Oh, N ten rikeza. Sa mira, bo nton bu kre fla ma pa N ka fika riku? Fika riku sin, ma prumeru ma fika riku na kampu di bu menti. Ser riku. Si un prublema surji pa bu sabi mo ki bu ta rizolvel. Bu sa ta intende? Pa tudu prublema ka ta rizolvi ku dinheru. Yeah. Intende kila? Tudu prublema ka ta rizolvi ku dinheru. Dinheru é ka tudu, ah. Dinheru é ka tudu me. Pa ati ku a intende ma bo é mas importanti ki dinheru ku ten, bu ta intende ma dinheru é ka tudu, bro. Abo é tudu ki bu ten. Nunka obi pessoas milionáriu, riku, ta di repenti ta panha un doensa dja é more, ka ten mas. Se dinheru djuda-l algun kuza la? Não. Nada. Bu sa intende? E tive dinheru, ah, el era riku. Kel é statutu. Yeah. Kel é statutu. Ah, mi é riku. Bu sa intende? Samir, bo, mi kre ser riku. Ah, mi kre ser milionáriu. Si bu dexa-m, N ta ser milionáriu. Mas prubléma, N kre ser milionáriu na kanpu di nha menti. N kre ser milionáriu na korason di nhas famílias, na korason di nhas amigus. N kre ser milionáriu na un kanpu di intendimentu di sobri vida i sobri vive. Pa nunka pa N ka labanta sénpri manhan pa fla, N ka kre vive más. Yeah. Pamodi óki N sta na kel mumentu la ka ten ninhun dinheru ki ta djuda-m. Yeah. Uh, Anildo, N ta spera ma N konsigi responde-u uh, kel pergunta ku faze. Uh, Manu, bon, ta kridita ma nu faze un bon trabadju, ma nu konsigi toka alguns pesoas, ovi alguns kumentáriu nice. Ekilíbriu mental é un rikéza na kanpu di saúdi. Un pesoa ku ekilíbriu mental é trilionáriu. Ya. Anilo konxe propi. Anilo konxe dimás. I N ta atxa ma nu faze un bon trabadju. Bon, é primeru dia, nu rezolve na faze-l onti. Dja nu sta li, dja nu. Dja nu faze un bon konversa. Planu é faze, babau. Nós nunka ta papia, nu ta Planu é faze. faze, Babau. ya. No, mano, nu ten ki ser kes joven ki ta representa do it. Exatamente. Porque bu ka pode papia pa ka faze, kasi. Mi, Yeah. minha, nha primeiro vídeo ki N faze. Primeiro vídeo. Faze. Pa kumesa un kualker se, un, se bu tene un sonhu, kualker projetu ki bu kumesa, primeru pasu é faze. Por isu ki N faze primeru vídeo. N tinha un projetu, N faze. Sempri ki N tinha planu na fa, na ben faze nhas vídius di motivason, N ti, N faze planu ka simé, ma dipôs ku fla-m, manda mensaji, ba faze, manda-m vídiu. Yo, undi vídiu yo? Bai xa nkama stúdiu Yo, faze. bom di vídiu LP, LP ka ten vídiu. Ka ten vídiu, yeah. Sa fo. Dja nu tene 40 mil views basicamente, 36 mil views na menos ki 7 hora. Bu sa ntende? Yeah. Kuza ki kel, kel, kel número la nu ta konsigi el duranti 2 simana, 3 simana, un mes e hoje nu ta tene. Sa fo, el kansa. É ka di número, é ka numerologia, é alkansi. Kantu algen ki abri nha vídeo, ki intende kel mensaji, ki aba ku el na se subkonsienti, ka na konsienti no, na konsienti nu ta aplika kel téknika di duvida di algen. Na, pamodi ki es ta fla? Ma na subkonsienti es sta la. I óki txiga mumentu di bu uza-l, bu ta uza-l, N ten serteza, N ka ta duvida di bo, pamodi N sabe ma bo é kapás, sima tudu nos nu é kapás. Ok? Ya, Zeni nhos konxe boton di fitxa live? Bu sa bu konxe boton di fitxa Djo live? dispidi di algen ku sa fitxa live? Up up Ah, bon ka fla ma nu ma nu Dispidi di algen dretu, djo i pa Nhos, kamera, subscreve na na na. Bo Oh ya, nhos subscreve na YouTube channel di Black, Black and White. El Nu pia kansa, nu ta pessoal, ben nhos sta li. liga no. Mos, N sei, n sei. bu kre pa mei mas deep? N sei, meio kansa. Ma em casa não, você que hora que ndeta e que hora que labanta. Quando hora que ndeta? 7 horas. 7 horas levanta 9 e meia. Você levanta mesmo foi vídeo. Meninas, nós subscreve no YouTube channel de Black and White, que ele é mais um programa que se fica tudo sexta-feira. Com fé na Deus, não tá, não tá fazendo nós máximo para nos estar ali. Samir, aquele programa tem depende de boa. Se ali, it happen. Se ali, Depende de Samir. é depende de boa. Responsabilidade Se afetiva. se se ali, não fazer. Não, não tá do, não tá. Let's do it, let's do it, bro. Enquanto enquanto você tiver aquele tempo ali. Meninas, kel, kel dia domingo li no tem Nito Baza Lume na Black and White. No tem também ser uma entrevista top. E também no tem que linka sa flores, para ainda que ser confirmado. Mas não tá confirma nós dia domingo. Dia domingo na live com Nito Baza Lume, não confirma nós. Muito obrigado para quem é que fica até final. Muito obrigado para quem que comenta. Positividade é aquele que nossa elite cria um corrente positivo. Para muda. Continua, desculpa, para muda. Para não tentar muda, para não dar nosso contributo. Yeah. Tenta muda não, melhora. Para melhora. Tenta usar aquelas palavras, you know, para muda, não gosta muda ninguém. You know, Yeah, tenta é que- começar tipo, yeah. ah. Mas aquela, aquela, Você tá flow, LP. To be honest, mas mim que tem as palavras lá na minha boca. Não, mas nunca quem sei. for, quem Até for, para por isso for, me budam espaço para para salir. Você Yeah. tem budam espaço para sacubo. Por isso que tá for, se nunca consegui falar em amigo, coisa que coisa que tá falando para melhorar sua própria consciência, tipo, não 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 o falar. Coisa que eu falo, me tá fazer vídeo não tá motivo na minha cabeça. O falar é importante, mas modo que você fala. Porque aqui no Flamura, ninguém que tá mudando ninguém. Pensa boas. Ninguém, bro. Ninguém, yeah. Boruto já você tu alguém tá mudando alguém nunca tinha nenhum e homeless, nunca tinha nem, você entende essa for? Uhum. Mas ninguém tá mudando ninguém, não tá. Just ficar no live, yo. Just feature? Que tá fazendo mal? Que tá fazendo mal? Não, que tá fazendo mal? It's good. Não grava sim. Você já foi parte de vida. Inês. Não, é também YouTube também. É também YouTube também. Ah, claro.